Appareil ji ɗi mi yiɗi ɗin ɗe ton, sans démagogie. Europe ɗo, c'est-à-dire ko hawa ɗon, hakkunde en e Allah. Appareil ji wonɗi ɗin donka, ni ko laptaane donka, parce que ɓe renouvelé laptaane on donka. Ɓe anndaa ko mbo sakkiti yawgol ton. On na peut-être a nani no wowle. A faami? Ignace ɗin kadi mi yehi ton. A faami? Pays on hino avancude. Ɓee ɗoo ko duuɓi 3 ni waɗi. D'ici 2040, min kala laamotooɗo développata pays o, min ko min mi wonani. Sans démagogie. Awa non innugol o welataama. Awa non innugol peut-être Lansana Kouyaté ko hella woto men iwri. Peut-être Cellou Dalein ko mo siɗɗo on, ko pullo an. C'est-à-dire ko mi pullo, ko pullo, ko région gooto men iwri. Peut-être mi lan faala yo lan, parce que lan tanƴini, so pullo laamike en tant que pullo, lan mari intérêt nder ton. Peut-être ɗa waawi defandugol ɗum ɗon, ɗa waawi defandugol Aliou Ba. Alpha, ɗa yaltude sujet. Alpha, ɗa yaltude. Fii Parce que enen Guinée, non, abo, si Alpha, fii Allah. Jooni enen Guinée. Ari ɗo ko projet Mamadi on présentata min. Min anndi ko CNRD, mi acceptima. Ɗon broda, mi jeejima once more. Yandi, ar promota projet Mamadi ɓe yiya. Sa ina jooni jama ko ya aru kadi. Mo, mi anga nanata. Hiɗen duwa ittugol mentalité ji hakkundeeji men, inugol wonde soutenirɗo CNRD wo, inugol wonde on no heɓude, on no mari siɗɗo, on hino ñaamude, on hino mari parentjo wonɗo ɗuma. Min ko réalité on woni yiwde, ko mi yii kon, min ko hanki mi arti mi yaalanima. Ko mi yii kon hiɓe gollude pays on, wallahi ɓe gollude pays on, ɓe gollude pays on. Ɗum ɗon kan yiɗuɗaa ɓe, añuɗaa ɓe, ɓe welama, ɓe welataama, hiɓe gollude pays on. Nani ko mo haali ko, est-ce que mo haali conclusion de poser mo question? Min la mara mo trois questions. Gasi, voilà, gasi, a mara mo trois questions. Ok, pour terminer, ɓe weluma, añuɗaa ɓe, ɓe yiɗuɗaa ɓe, ɓe yiɗaama, hiɓe développe. Et puis kadi ɓe woni ɓe Lagine ton, mi constati piw ngotun. Ɓen haccuto maɓɓe alaa fii affaire politique. Connexion ko 31 000 francs guinéens sotta, watta hay leɗi le tati haa ɓe nama ɗi lanni. Ɓen ɓe alaa feƴƴina hay ko woni, ɓe anndaa ko woni feƴƴina réseaux sociaux. Ñande ɓe nannguno Aliou Ba, ko mi wonno informé de jama, jama. Ko non añini population o. Hakkito maɓɓe ko yiɗa ɗi débat ji TikTok, débat stérile ji fof, ko Europe ga, e Amérique. Ton o, ko réseaux sociaux ɗo hatti. Lagine jaman hakkito maɓɓe alaa fii affaire politique. Lanɗon himo gollude pays on. Mo moƴƴinde laawi. Mo moƴƴinde on maison sociaux ji. Mo moƴƴinde raayje. Mo moƴƴinde nouvel aéroport ji, et cetera, et cetera. Donc, pour, c'est pas monopoliser la parole, maintenant, accude woɓɓe koye wolo. Assalamu alaikum tout le monde. Mari ko mi woni. Ko grand droit gamol landade. Kay modérateur ɓe ɓen, si ɓe permettre la. Non, juste, ok, lan 2 minutes. Vas-y, awa, vas-y, sa lande. Accon hakke non de, min onon ɗo fof so ndaari on tawi on fof ɗon hecci min, min ko mi paykun. Mi alaa duuɓi haa to mi ɓurni non 20 ans. Koto Alpha ɗo, o ni o président Doumbouya himo gollude, o ɗawa inude, a hiɗaa mo, kono a wata inde o alaa gollude. Kanko kadi c'est son droit inugol ko partisan jo CNRD. No c'est son. Au début o ari, o waɗi projet ji, yimɓe no sikkude aray, ɓaro tun o addori mbuuɗi. O taw mbuuɗi. Hari projet no woodi. Alpha Condé, ɗum kala ko o waɗi ɗum, ɗin laawi intérieur ji ɗin, ɗin ɗi o lanniti, hari ɗin fuɗɗanooma jibi mandat Alpha Condé. Pont on Kak Beleng, on fuɗɗa mandat Alpha Condé en 2020. Wari o tawi fonji ɗin fof naati. Fonji ɗin fof débloquama. Sa ndaari en 2022, en 2022, mi yiɗa, je veux pas indexer quelqu'un. Mais ministre de télécommunication, il a proposé, o landi fof mo 50 millions de dollars. Puisque ɗen ko gootal yeete trésor public. Ko impôt, il y a eu 90 millions de dollars qui ont été détournés. Ça, c'est un projet, ça? Ko Banque centrale, transfert d'or, ko woni kon iwde Dubaï, ara Lagine, 4 tonnes d'or manque, ɗum ko valeur de 400 millions, non? 4000 milliards francs guinéens. On a projet, non? Qu'est-ce qui est plus important dans un pays? C'est la sécurité avant tout. Jibi Dumbuya laami ɗon. C'est vrai, au début, hari manifestation alaa no waɗde, hari yimɓe ɓen fof no welti. Mais manifestation fuɗɗa tun, une fois, deux fois, trois fois, yimɓe ɓen fuɗɗa wareede. Goɗɗo, tu n'as même pas le droit de parler. Laamu feƴƴunoo ngu fof, haa hannde, Espace fermaaka ɗon. Haa hannde, FMI fermaaka ɗon. Jooni non, hay goɗɗo waawataa uddude hunnduko mum wowla. Ndaar o journaliste jo Habib Marwan. Goɗɗo no anndi fii on. Foniké Menguè, ça fait combien de mois? Bonne journée à vous. Merci. On acca hakke. Si mo lanndi mi posana ma question, réponda lan. Yalla. Ok, ok, ça va. Jolla, jolla ɗo hangayna. Non, là, elle me pose des questions. Au fait, a inni la Guinée no développude, Dumbuya no waɗde piiji buy. Lan fala ma lanndade, est-ce que pays développé hara sécurité alaa ton? Hara insécurité no woodi? Justice alaa. Pays no waɗi développude hara justice alaa, sécurité alaa. Anne, ñande mi tippino ko aéroport, jentoro, ñande mi tippino ko aéroport Ahmed Sékou Touré. Mi nodduno goreeɓe an ɗiɗo policier ɓe, jentula moƴƴa, parce que hallan huli. Ko mi nanano kon ko réseaux sociaux jamaa no wowla, j'avais tellement peur, sécurité alaa e pays on. J'avais tellement peur. Kono ko ko woni wonta inde sécurité alaa e pays on. Moi, je me promenais seul jusqu'à 23 heures 0 heure. C'est que, ko kala wiɗano ma sécurité alaa e pays on, c'est pas vrai. Moi, mi jindano min tun jusqu'à 23 heures 0 heure. Des fois, mi artani, mi yahano équipe, mi arti o 1 heure, 2 heures, hay ñande wotere goɗɗo landaaki lan goɗɗum. A faami? Ok. Merci. Parce que si woni jamma, si woni jamma, hiɓe waɗi carrefour ji ɗin fof pick-up je militaire. Yimɓe no ɗuuɗi ga TikTok no faala yewtude, yimɓe buyno ga kan juuta. Ay ni sécurité no ko leydi. Kono mi nangi billo e Foniké Menguè, sécurité no ko leydi. Voilà. Abbola. Alpha, kan juuta. Accu yimɓe ɓe lando ma jaabuɗa. Acca o gayna ko VIP e on no. So o gayni, addo goɗɗo ko ko VIP. TikTok no ɗo, Mister Diallo no ɗo. Voilà. On mo question. Si on a gayni, Amadou Diallo gayni, itte mo, addon Amadou, addon Diallo, Diallo gayna tun, mi sikki ko Peter Ba, mari ko wola. Après non TikTok ƴetta. Ok, jooni, Juste une parole de conclusion. Juste une parole de Voilà. Conclusion. Grand Donald, lan fala mo poser de trois questions, mo répondre ɗum ɗon. Abba, Peter, on ne, Arman, quoi, Oui. Ko modérateur jo. Jooni ko yan Peter, si Peter iwi TikTok. Sorry. May Diallo, Diallo Peter, e Peter. Après non, a posé Alpha. Alpha yo wonu ɗo. Mo ando. Ok, ok, grand, ok, ok, May, Mister Diallo. Diallo ara tout TikTok ƴetta. Mais si o pose question, goɗɗo wata wulde. Ya Mister Diallo, on jaaraama koy. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wolo yimɓe men. On hiwiraama, on hiwiraama, on landaama so tawii ko jam tun won ton. Aro, haray mi weltanike o moƴƴa non, yalla waɗu pottal ko leydi men Lagine. Feƴƴa min ko Alaa gollude an, ɗum ɓe min on, mi yi'i mo gollude. Mais mi wonanaa ko o laamii ko. Mo gollude non, mi anaa mo fenaande. Parce que bariiɗo kañum ɗa nde o taniije ɗen no ɓawli. Mo gollude. Wallahi. Parce que piiji buy mo littude ɗo. Diallo, Mister Diallo. Aboto. Ouais. Mi aboto ma. Ɗa mari preuve ji ɗi mo gollude? Ouais, bien sûr. Ta wowla. Ɓay tun Allah waɗi a fuɗɗike wowla. Mister Alpha, ko Mister Alpha. Billahi ɓay ta wowla. Mister Alpha. Please. Honde sa artata ɗo addana men preuve ji ɗin? Mister Diallo. Honde sa artata ɗo holla men preuve ji ko golli ko fof. Wala gine joɗɗaani Problème ala, frère. Non, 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 min na lagine mo. Alpha, Dumbuya ala gollude, mo landake preuve. No habbo tun. Woɓɓe ni ɗo Dumbuya ala gollude, a landake preuve. Alpha, please. Alpha. A gani wode. Please. Dumbuya ala gollude. A wonna mo inna mo. Alpha, yo mo yaltin preuve. Alpha, please. Alpha. Mister Diallo ko ami landi, na Mister Alpha. Ko lagine joni ɗa, right? Ko honde sa Non, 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 na lagine mi, non, na lagine mi jooɗi. Honno anndirɗa mo gollude ala lagine? No, mais neeɓaali ko mi iwi ton, quoi. Ok, na lagine mi woni ɗo ni. Ko téléphone ma? Preuve ji ɗin? Ni, na mari siɗɗo lagine? Na, min, no, neeɓaali ko mi iwi lagine, min. Mi faami, mais na mari siɗɗo lagine ko e waddana men ni preuve ji fof. Non, min tigiri, hay si mi wata on addango preuve ji ɗi, mais na waawi on haalande preuve ji ɗi, ndaaron ɗi kadi. Non, haala meɗen men je ɗulitirta haala. Ko mi faala waɗu. Non, bien sûr. Listen, brother. No, abbe, no, abbe, brother, abbe. Listen, brother, listen. Mr. Barry. No, brother, Barry. Brother, no, brother, habbo tun, habbo. Sa inni Angleterre no gollude, mi yaha Manchester, mi holla ma ɓe gollude. A faami? Sa inni a France no gollude, adda e preuve ji ɗin. Aduna on ɗaanaaki jooni. Jooni ba Allah waɗi an a yi golle makko ɗen, a mari siɓɓe ton. Inu ɓe aɗa vidéo addanaa men ñande goo. Ñande Bien sûr, ko ɗum ɗon mi fala ma jaabaade. Min jooni a mari preuve, sa alaa preuve ta wowlu. Non, na wama jaabaade. Non, mais, ah, non, non. Non, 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 mais écoute-moi, mon frère, écoute, écoute seulement. Non, frérot, non, frérot, acca mi wowla goy, hay sa jaɓata. Allo? Yeah. Oy. Anndi piiji goo no ton. Ɓe accata wowla. Ko a wowli ko ɓe yiɗi nanugol kon. A faami? C'est bon, continue débat. Ko ɗum ɓe yiɗi nanugol quoi. Non, mais voilà. Mon frère, y a pas de problème, c'est pas la peine, c'est pas la peine ya wowlu. Ko ɗum waɗi communauté men on problème no ton. Ko ya wowli fenaande, ko ɗum ɓe yiɗi nanugol, fenaande. Ah. Ɗi on jonni o trop temps ɗo, wallahi. Ah, dis donc. Nga de ko ɗi piiji tun nanta mo wala quoi. Ɗo façon yimɓe on ɗum ni kadi. Allo? Peter Ba, ɗa waawi wowlude, Peter Ba wowlu. Waaw. Anndi piiji goo no ton, min ko mi yetto on. Si débat no waɗde, okkitire respect quoi, parce que en fow ɗen ɗo, goɗɗo anndaa goɗɗo. Est-ce qu'on faami? O plateforme on ɗen ɗo kadi, en anndaa ko fii honɗun waɗani o débat ɗo. Donc, il faut être concret. Si tawi innama débat goo a yaha e sens ji goo no ton, e a anndu ko wonɗa yahande quoi. Est-ce qu'on faami? Donc, min na haala ɗuɗu ɗum mi ƴawani ɗo. C'est que ko débat on, ko si goɗɗo fuɗɗike, accite quoi. Accita ɓeya kadi wowla quoi. Tu vois? Donc, na innugol yo monopolise ma sa wowli ko welata ma, ma ko welata organise live on. Na ɗum no woni, na a wowlu ko welata mo de. Ko ya wowlu ko annduɗaa kon no wondi. Ɓe jaɓaali mi wala, mais problème alaa ko en gooto, wallahi. Donc, si tawi yehi sens goo, yehi haa e sens goo no ton, haray vraiment, on doit s'attendre. Ɗen doit yewtude. A faami? Piiji goo no woodi, ko ma jonnindire respect quoi, e nder débat, s'il vous plaît. Ah, Mister Peter Ba, min yeddaali ɓe, ino ɗo procès on. Hay gooto innaaka taw wonan CNRD. Mais a waawataa défendude goɗɗum e hunnduko a jogaaki preuve on. Mister Barry, Mister, c'est bon, c'est bon. Mister Diallo, c'est le mot continent, quoi. Mister Diallo, mi yeddaali ma ko wonɗa woni. Meɗa défendude huunde, addu preuve on inna hino ɗo e hino ɗo ñalaande kaari. Jooni, Donald, min kon faala fori, accu o wowla quoi. Non, mi yeddaali mo. Mais so jogaaki preuve on, na Donald Trump, accu tun mi wowla ñande ko mi adda e preuve on. Ok. Adda preuve. Diallo, ɗa waawi wolde ɗum ɗon, ñande ko ɗa waawi mo naɓande. Simple. Preuve on quoi. Ok? Ayno ko. Anndi, so jaɓaali mi wowla, si mini mi fala wolde, wonni mi wolata ko. Honno anndita ko mi fala wolde? Jooni haru wowla. Non, après, jooni, a intro gayna, si intro ari, mi artirte Mister Diallo wowla. Abo intro ya. Thank you. Ok. Y a pas de problème. O fof on hiwrama jam e kisiyee mon. Ɗon anndi, min mi wowli, yimɓe ƴawa wonde ko panel ji haray ɓe faala, onno, ɓe faala attention quoi. Jama on ko ma retta débat on fof fawa e hoore maɓɓe. Sinon ni, gooto en naali goɗɗo to support Dumbuya, gooto en naali ɗuma. Mais arata ɗo ɗum arɗa jonna ɗo argument ji ma haɗa ɗa anndi a townata ɗi. Sa ardi ɗo argument, ardu ara ɗi wondi e ɓoggol. Parce que si ɗi tedditirii ma, ara a daasay. O nane men fottunno ɗum aɗa ko e panel goo, men fuɗɗi yewtude. Ko kanko tigi wo pays on tout va bien. Ko kanko inni wo connexion 31 000 francs, ɗum waɗanta ma hay 10 minutes. Wo non tout va bien. Wo jama on fof hajaaka e politique. Jama on hajaaka e politique, kono jama on gooto alaa renseignaade. Radio ji wowno ɗi renseignude jama on fof fermama. Ɗum non o wolta. Mi yehi mi ndaari page makko, mi tawi ko neɗɗo Bawuri. Min ni mo, écoute, a ara e woni wolugol ɗo fii ko a supporterjo Bawuri ba, ka jonna mi woni ɗumaji preuve. Le gars n'a pas d'argument. A waya e ɗum a tun ganna communauté men on ko ni, communauté men en ko ni. A woli fii communauté, mais menen men wondi ɗo e maninkaaɓe bus, men fotta ɗo e panel ji, men critique CNRD. Buy landike ma ɗo fii sécurité, an a inni a yaha seppa ha 23 heures. No waawi wonde, gooto ɗumannaaki. Mais n'empêche pas que woɓɓe goo kadi no kidnappede. N'empêche pas, nini, à chaque fois, joyi no violé ma ɗuma et autres. Ɗum non ko soriiɓe de woni ko laamu. Pardon. Donc, argol défenda ɗum, c'est pas un problème, mais ardo e argument. Taaru ɗo ɗetta ina ɓa tungan ko a CNRD a monopolisé haala e ɗum e panel ji ɗi. Ɗum no wata marsude. De toutes les façons, CNRD sino gollude, kanko déjà o inni o ça fait 10, depuis 2014, o tippaali teppere la Guinée sina hikka ɗo. O wi'i kadi n'a fait que 10 jours. C'est-à-dire, même la capitale Conakry, hara ko capitale on tun, il n'a pas pu sillonner toute la capitale. C'est des personnes pareilles qui peuvent venir nous dire que tout va bien au pays. Wonto no gollede. O yehi Donka, Donka o machine je ɗuma, qui ne sait pas kono Donka ɗuma nora. Je comprends maintenant. C'est-à-dire, tu peux faire 10 ans ici, c'est des gens pareils qui n'ont jamais pris des nouvelles de chez eux. Fos ɓe ndaraali, ɓe anndaa kono pays o woni arde, kono pays o woni évoluirde. Ils ne savent rien de rien. Sinon, Non, mon frère, non, mon frère, c'est pas comme ça. Bon, est-ce que tu peux, est-ce que mi coupé ma ɗo? Non, non, mais ta attaque mo. Parce que quand Est-ce que je t'ai coupé, moi? Non, ta attaque mo. Laisse-moi tranquille. Jooni, an e makko Parle ce que tu dois parler. Pita, accu wola. Mais ta attaque oya. Non, mais Pita Ba, accu oya gayna wonde, please. Accu gayna. Kanko ba e Amba, on fop ko yuppe wancin. On fop ko gootum. Nini argol ɗo inna CNRD ko ni e ni ala argument, ça veut dire aɗa soutenir goɗɗo. An e makko fop ko yuppe wancin, ko ɗum min ni. Est-ce que c'est interdit? Non, j'ai pas dit, mais sa ari ɗo ko ɗum anata panel ji ɗi, na panel la'ifuɓe. Imen jama on feeta ɗo. Na argol ɗo jonna ɗo argument ji. Pita Ba, Pita Ba, accu gayna wonde, ta interrompu mo, Pita Ba, Tu ne peux pas, ɗum menen, ɗum Pita Ba, please. Si tu veux l'enlever, il faut aller en Guinée. Il faut te rendre en Guinée. Oui, oui, c'est ça. Pita Ba, il y a pas de problème. Ah, faut fermer ton micro là. C'est pas ton tour de parole. Faut laisser l'autre parler. Aïe. Mais le problème, c'est quoi? A wola e tun ɓe nama, il faut rentrer en Guinée. Kamɓe jottoɓe ɗo, matin, midi, soir, tout va bien au pays, tout va bien au pays. Hara ko désert ɓe rewi, ko ndiyam ɓe fubbi, ɓe feƴƴi, ɓe jooɗi ga, ɓe ɗaɓɓude kaydi. Onon kay dari o ton awa, ɓa tout va bien. Koɗo wola e tun jooni yawittamo, jooni yawittamo. C'est ça, mi wola, mi wolito. Aroɓe ɗo ɗuma no, c'est parce que ara ɓe mari neɗɗo maɓɓe wonuɗo ko gouvernement to, ɓe soutenude. Yimɓe waraɓe ɓen ɗum ɗon fus watta hono. Yimɓe nangaɓe ɓen sokaɗo, woɓɓe maayi ko hanko prison to, woɓɓe annda ko wonira. Ɗum ɗon fus watta on. Ɗo na ɗo ɗuma yeyta o janngon. Économiquement parlant, konto la Guinée woni. Ɗon yiɗe détournement jondi waɗde. Ɗum no warata ɗo tympanisa yimɓe. Non, tout va bien, tout va. Ko ɗum min ni. Son aray ko panel ji armée, au moins, il faut avoir des arguments. Hara ko argument ji, hara ɗon waawi ɗi défendude. Y a pas de problème. Mais goɗɗo wata ɗo arde, non, non, tout va bien au pays, tout va bien au pays. Hara hay, hara ko Simba ya tunga feƴƴaali quoi. Vous venez, vous nous tympanisez parce que vous avez fait 10 jours à Conakry. Ina non to mi attaque. Kere ko min yo arɗo wola, o défenda. Sa ari a défendi, c'est ça, il faut être prêt. C'est tout. Sa wona prêt, mo problème ya. Ɗum goɗɗo, sina ɗum e jona ma mouchoir wulla. Mais c'est tout. En tout cas, jooni, prochainement, la andi jooni goɗɗo si ara ɗo défendre, ara mo yoɓori goɗɗum quoi, ko tiiɗi. Moi, je me limite là d'abord, on no, e Donald Ji. Merci. Yimɓe ɗuma quoi, billahi wallahi. Wala aron ka. Ok. Min on na mari preuve. Mi addanay on preuve on. Dans 2 jours, mi addanay on preuve on ko woni wolde ko on Dumbuya no gollude. Min mi wonana mo, hein, wallahi billahi. Mi wonana Dumbuya de. Bro, sikku min aɗa wonani Dumbuya. Accu numéro ma on ley. Andi ko mi faala andu. Faami. Ala contre Dumbuya. Tun, frérot. Abo tun, abo tun, abo tun mi yetuma aɗa konti. Hay gooto alaa ɗo contre Dumbuya. Ouais. Si Dumbuya no gollude ko droit men innu ko hinnu mo gollu no golle makko ɗe. Mais so alaa kadi, ara enen en yeddondira, enen andi ko dari ɗe. Mo kala no waawi wonande, kala mo waawi, mais o addu preuve. Hara en buusa e problème alaa. Jooni, mi adda preuve on, frérot. Jooni, accu numéro ma on, mi noddete, mi lando ma. A sa addi preuve on, an tun hara ɗo, hara ko an landete question, a faami? An fa landama question, plus de 3 mois, alaa preuve. Ko ɗum ɓe ɓen hoolaaki ɓande kadi. Ok, problème alaa. Min on mi jogaaki preuve, mais mi addanay on preuve on, si Allah jaɓi, mi hollay on preuve on dans 2 jours. A faami? Mi addanay on preuve on. Min Dumbuya, mi wonana de, mi wonana transition kadi. A faami? Mi wonana transition. Min ko, min mi yehi la Guinée ɗo, wallahi billahi. Mi woni to 7 mois. Na la Guinée, 7 mois. On faami? Mi wonana Dumbuya few. Mais wallahi mo gollude, parce que ko mi accuno piiji buy Alpha gollaani, o golli ɓuri ko Alpha golli piiji gonno ton. Ko Alpha duwano gollude, kanko ko ɗum o golli. Donc, ko transition wari, min woni mi wonana mo, min mi wonana transition. Few, mi wonana transition few. Parce que transition, ça veut dire, taway toujours leydi wona stable. Parce que haray ko, voilà, ko kamɓe jogiiɓe yiite ngen, ko kamɓe laami, ɓe waɗay ko ɓe faala. A faami, e fuu si ɓe hulata. A faami, mais ko won tun ko mari ko mo wolana en, ko TikTok ɗo, jooɗagol ɗo e inna, ma prépare ɗen, waɗen ɗum e ɗum, en prépare ta ko ɗo haa ɗum immina Dumbuya goy. Min ko ɗum ɗo mari ko mi haalana en. So tawi en mari idée goo, en waɗa idée goo. Ɗaɓɓen solution ji goo. Mais jooɗagol TikTok ɗo inna, e waɗen feere fii Dumbuya, non. Feƴƴa woɓɓe woni ɗo kon. E ɓe wonɓe woni ɗo kon ɓurɓe ɓen fayda. Na wonɓe la Guinée, na wonɓe woni ɗo, wonɓe extérieur. Habib, mi lanndo ma goɗɗum. Guerre ko communication, kana communication? Guerre, ouais, ouais, quand même, no waawi wonde ko communication. Mais jooɗagol ɗo, non, selon, non. Honno anndirɗa Ukraine no piirude? Non, écoutez-moi, mon frère. Sens mo woni yaade ɗon, wonaa on sens wonɗa yaade. Ok, déjà, no woodi, voilà, déjà no woodi arooɓe ko TikTok ɗo. Ɓe yenna, ɓe na menen mi waɗi prêt fii yahugol la Guinée, fii min mina waɗa ɗum ɗo, ma yalta grève, waɗa ɗum ɗo. Ɗo, mi faami. Faami ɗum. Voilà, ɗum ɗo waawataa imminde o ɗo, frère o. Ɗum waawataa imminde o. Wallahi billahi, Dumbuya ko woni, he, min hakkunde ngi Allah. Wallahi billahi, mo nana transition, he, wallahi. Kono Dumbuya mo nangi pays on fof, mi fenanta on. Déjà taw ko fuɗɗorton taw. Ko paykoy tun woni lamminde fewndo ni, paykoy, paykoy tun. Fewndo ni ni, paykoy no lammina la Guinée hakkunde ngi Allah. Hay koy anndaa taw ko honɗum koy faalaa taw. On faami ka? Hay koy anndaa ko honɗum ko fii honɗum, fii ko daranoo mo. Ɗum ɓe gani en salaade la Guinée. Wonɗa haalde ɗo kon. An, annda, ɗayde ɗo a wonana transition, kono ɗa soutenir ko ɓe woni waɗde kon. Ko ɗum, non, acca, acca ɗum. Jallo, acca, acca mi interrompe ma ɗo. An tigi, a ni pays on no développude, Dumbuya no gollude. Mais mo lammini woɓɓe. Bien sûr. Ah bon, mo lammini woɓɓe, ɓen hay ɓe anndaa ko ɓe faalaa. Ko honno goɗɗo lamminta goɗɗo? Ko pulal haalɗaa. Ouais, bien sûr. Honno goɗɗo lamminirta goɗɗo mo anndaa ko faalaa? Non, voilà, ko fii honɗum? On mo goɗɗo kadi abbo tun, mi lanna ɗo, o motion an ɗo, fii Allah. Lammina goɗɗo, ko pulal haalɗaa. En fof ko en fulɓe. Lammina goɗɗo mo anndaa ko faalaa. Paykoy koy anndaa ko koy faalaa. Gana kay koy paykoy koy anndaa ko koy faalaa ɗon. Ɗum ɗon taw déjà c'est archi faux d'abord. Parce que Ba wuurino ton, on ko mawɗo non, na paykun non. Ousmane Gawa, abolan tun, abolan, yimɓe buy no ton. Idi Amin en no ton, yimɓe buy no ton. Ɓen na paykoy non, ko haala haalɗaa non, na goonga non. A faami? Kono an tigi e haala ma kan, ça veut dire on mara argument, kono on haalay tun fii haalugol. Innuɗaa mo lammini yimɓe, ɓe anndaa ko ɓe faalaa. Jooni neɗɗo mo anndaa ko faalaa, ko honno on waawata hikkaraade yeeso leydi ndin? Ko honno waawata dirigeude leydi ndin? Ko honno waawata wonde gouverneur ko leydi? Ko honno waawata wonde chef de quartier ko leydi? Suɓee ko haalon. Onon CNRDisɓe ɓen. Si ɗon haalde, suɓee ko haalon. An a faamaani. Min mi wonana, he, mon frère, mi anndaa sa faami ko moni wolde kon, sens ko moni ɗon. Mi anndaa sa faami sens ko moni argol. Jonnen Jallo ari ko VIP. Jonnen Jallo. Assalamu alaikum, on jarama. Alaikum salam. Salam. On jarama buy. En fait, min neeɓi seeɗa miɗo heɗitaade ko on ɗon yewtude kon. Kono goonga ko granjo no naane wonno ɗon ko haali kon, anndi débat si no waɗeede. Wonaa e juulirde wonaa, wonaa e goɗɗo ƴaw, na nane jaɓe. C'est pas comme ça un débat. Si a wowlude huunde, hay si a hollataa nde, awa in wowlu innde mum. Min, par exemple, ɓe innooɓe ɗon, min, par exemple, wano o granjo ɗon. Ɓe jonnaa lan on tan ɗon. Abbo to wata tan, on va y arriver. Ɓe ndaara kadi ɓe tawa ko non woniri grand. Hey, abbo, hey, abbo grand. Min mi wonana CNRD, wallahi billahi. Mais abbo, abbo, écoute-moi, mon frère. Non, mais attends, c'est moi qui parle. Je vais te poser la question. Je vais te poser la question, justement. Nani? Mon frère Diallo, ta victimise o. Hay sa wonana CNRD, mais si tawi ɗo wadde goɗɗum da waɗi partage, il faut le dire, mon frère. Moi, je, parce que c'est pas obligatoire, ya wona j'y arrive. Tuma ɓe yahi ɓe waroyi mo, mo nder ton ka nder suudu mon ɗon. Attends, attends, mi wona fii ɗum, mi wona fii ɗum. On sumati, on wara inno, on sumati, on wara inno men ɓe wadde laawi. On sumati, on wara inno men ɓe wadde laawi. Tuma ɓe yahi ɓe waroyi goɗɗo ka nder suudu mon nder ton. Grand, grand, si Allah jooni accu min mi yewta ko mi yewta ko mi jippo ɓayna e makiti wonɗen. Si en yewtiri ni, en faamondirta, heɗitotooɓe ɓen kadi en faamata en. Faami? Min, par exemple, wano on granjo ɗon, min lan faalaa yo wowlanan, ɓay o inni, min kadi ko e neɓal ko mi wi la Guinée. Voilà, mi par exemple, o grand jo wiɗo ko hecci hankin e 9 heures o iwi ton. Min kay ko mi wi ton, ça fait pas 3 mois. Mi hoolaaki le, goɗɗo no waawi darnde autoroute, ma ɗum hôtel, ma ɗum, je sais pas, labutaane e nder 3 mois ton. Mi par exemple, wano on grand jo ɗon, wano on wiɗo ɗon, mi anndaa ko Jallo honno, Jallo Dollar. Min lan faala yo sitanan piiji ɗiɗi wano université, ma laawol, ma école, ma hôtel, o inna, ma labtaane, o inna hôtel numéro kaarijo wonɗo nokkel kaari, ko CNRD darni mo. Miɗo humpa ma pont. Par exemple, l'hôpital Ignace Deen wonaa dey CNRD waɗi. Le pont de Kabeling wonaa CNRD waɗi. Le pont de Bambeto wonaa CNRD waɗi. Ko ɓe arɓe tawɓe. Le pont de Kabeling hari waɗaama presque woni 60%. Parce que ça a été inauguré en avril 2023. A waawataa darnde pont e moins d'une année. La preuve est que le pont de Bambeto ko ɗum ɗon ko financement mum ɓe waɗi haa jooni lannaali. Jooni min on grand jo wonɗo ɗon, miɗo an faala yo innanan huunde kaari ko CNRD waɗi. Jooni miɗo heɗitii mo. Diallo. Oui, je peux répondre. Allô? Allô? Ko wiyetee dollar on, ko non mi posan question on. Allô? Ko inna laawol kaariwol, labtaane kaarijo, université kaarijo. Voilà. Yo innu huunde kaari, huunde kaari ko CNRD waɗi. Alors moi, je peux répondre, hein. Une question à l'autre. Ok. S'il est là, s'il ne peut pas, après tu vas répondre. E Diallo ko a landa, Diallo? Mister Diallo? Dawa continue haala ma kan grand Diallo. Ɓay ko en faamondiri, min, par exemple, min mi yehi Conakry. Mi yii la route Le Prince. La route Le Prince, moi je suis allé à la, c'est-à-dire quelques mois avant le coup d'État. Je suis allé il y a, au mois d'août dernier. La route Le Prince, kono mi acciri non, ko non mi tawri. Si no woodi goɗɗo ɗo yeddo lan, yo innan la route Le Prince a été refaite. L'autoroute, kono mi acciri non, ko ton mi tawri. Déjà Alpha Condé, ko Alpha Condé waɗi autoroute on, ko kanko prolonge no autoroute on. Mi yiyaali goɗɗum ko ɓe itti hoore ɗon. Hara jooni ko fii Conakry wonɗen wolde. Diallo, les immeubles de Bambeto. Attendez, attendez, j'ai pas terminé. Répondoowo on tuma to inna e lan. Diallo, accu pita ka pose ma position. Sa la woli goɗɗum. Diallo, lan fala ma posande question, mon frère, si tu me le permets. Oui, je te permets, vas-y. Merci. Diallo, qu'est-ce qu'on appelle l'administration? Je ne sais pas qu'est-ce que tu veux dire. L'administration, ça veut rien dire. Non, qu'est-ce qu'on appelle l'administration? Oui, mais quand tu poses une question, il faut la contextualiser. Attends, le poste ministériel, c'est la continuité, non? L'administration, c'est la continuité, non? Ça, c'est un mot très simpliste. Anndi, quand tu rentres dans un débat politique, moi, je veux pas qu'on rentre dans des trucs comme ça, dans un contexte politique. Non, anndi ko question mo posanda Diallo on, ko mi fala ma répondisande. CNRD, depuis combien de temps? Attends, le CNRD, depuis combien de temps ils sont au pouvoir? Moi, je suis pas pro CNRD. 3 ans, depuis 3 ans. Depuis 3 ans. 3 ans, ça suffit pas pour avoir des résultats? Si, ça suffit. Ok, ah, maintenant, dis-moi ce que le CNRD lui-même a fait. Je t'écoute. Non, c'est que il faut en parler avec les pro-CNRD. Moi, je peux répondre. Mais attends, grand, jooni, je parle pas de toi. Donc, c'est bon, c'est bon. Pires, e onno Diallo, min fala ma situde kon ko nda wolde ɗon. Non, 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 arrête de dire, j'ai une question de continuité, ça n'a absolument rien à voir. Et ça, c'est un argument qui est fallacieux. Quand tu arrives au pouvoir, attends, je vais te dire une chose. Quand tu arrives au pouvoir, c'est parce que tu as envie de changer, tu as envie de innover. Na innugol ko ya continue ko ya waɗno ko. Sinon, ça sert à rien. Sinon, tu n'as rien changé. Ah, donc Alpha Condé kanko continue al. Alpha Condé a fait ses preuves. Attends, je sais pas, attends. On va pas continuer comme ça, hein, les gars. Grand, a faami ko mo ma haalde ko. Sa ari e pouvoir, c'est parce que tu veux t'imposer toi-même. Si tawi ko wonɗa e mantorde kon fof, ko a gaynti ko a fuɗɗi kon, an ko honno waɗɗa wa? Moi, c'est ce que je te dis. On va lui juger par rapport à ce que lui-même, il a fait. Le CNRD, ça fait 3 ans qu'il est au pouvoir. c'est largement suffisant. Les autres aussi, non? Oui, moi je vais arrêter. Min ko mi inni tun, lan faala yo pro, ma ɗum supportude CNRD yo jaabo lan, o inna lan huunde kaari, e huunde kaari, e huunde kaari, ko CNRD waɗi. Après, en waaway non yewtude, parce que si mo bee yewtiri ko faalaa ni, no waawa si ara koye juulirde wona, koye bee ƴaw wowla haa ronka, on tigi jippo. C'est pas comme ça. Wowlu ko ɗum ɗo o waɗi. Après, discuten hoore ɗum ɗon. Assalamu aleykum. Ah, je peux répondre ou pas? Zano, Zano, tu peux continuer. D'accord, moi, la seule réponse que j'ai pour ta question, c'est-à-dire que pendant 3 ans, nos enfants ne meurent plus dans les manifestations. C'est un grand pas. On n'entend pas bien, hein. Ah, mi alaa ma nande moƴƴi. Hiɗa nottaade kadi. Vous m'entendez ou pas? Allô? On t'entend pas, il faut descendre, remonte. Grand Donald Trump, feƴƴini goɗɗo ko ka. Déjà, grand, o wi Donald, est-ce que moi, je peux parler ou bien? Moi, je parle. O wi ɓe ɗen himo gollude leydi ndin, min ko fii golle. Je parle pas de la politique. On m'entend ou pas? Moi, je parle pas de la politique. Ah, merci. O wi ɓe ɗen himo gollude. Le développement. Cippinee mo, cippinee mo taw. Voilà, merci. Cippinee mo, yo yewto après, s'il veut. Voilà, je peux parler. CNRD. Mohamed, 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 ɗa wawi temmitma, parce que anndi hiɗen ɗo, ko mi fuɗɗoran ma, hiɗen ɗo, goto annda goto, on doit se respecter. Na fi goɗɗo wowli goɗɗum, na fi goɗɗo wowli goɗɗum. Si mi innii ma CNRD, haray mi manki ma respect kadi. Ouais, parce que min na mi pro CNRD, mon frère. Ah, jooni, may, jooni, waɗo intervention ma, on c'est là, là. Non, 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 s'il te plaît. Non, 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 moi, tu me connais pas, je te connais pas, s'il te plaît. Non. Vas-y, interviens et tu me laisses tranquille. Non, je te dis, s'il te plaît, parce que Ita, ko VIP, ko tamma woni e bonude. Please, brother, please. Donc, min ko mi inatama, min ko ami woni wolde, parce que ko sabu ma mi ƴawri ɗo koy. Mi faami, Peter, anndu ko woni te intimidation and distraction. Sa woni ko e ɗuma, ko VIP, wowlu ko wolata ko après woɓɓe goo ara, please, brother. Min ko mi fala wolde, mi fala wolde kon. Sans inconscience men on seeɗa. Sans inconscience men on seeɗa. Enen arɗo o moƴƴa, arɗo o moƴƴa. Ndaaritoɗen, yehen ko miroir, ko tintorgal ndaaritoɗen moƴƴa. Parce que piiji goo no ton, sa yi Allah haa jooni waɗaali goɗɗum Lagine, sa torike Allah, ko ɓernde ma nden o ndaarata, so okka ma ko wonna mo torara. Naaka juulirde on nden goy, ça n'a pas de sens, ce débat-là. Est-ce que on faami? Donc, piiji goo no ton, hino ko pro CNRD, ma na pro CNRD. Min ko mi faalaa on wolande, piiw gootu mi faalaa on wolande, na ko ɗuuɗi. Si goɗɗo ƴawi e débat, accee on tigi wola ko wolta kon. Si tawi o dérouti o débat on, o yalti e débat on, artiree mo e débat on, c'est mieux quoi. Min ko ɗum ɗon mi faalaa on wolande, s'il vous plaît, parce que buy no jenti en. Musidɗo, acca hakke dey, wolu fii sujet on, acca conseillugol. Non, sa yi mi, sike mi jentike, Arman. Non, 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 ka conseil ay e gooto ɗo. Arman, ko ɗum innoto men interrompude on. Ça veut dire, woli sujet wonɗo ɗo on, fii Mamadi Doumbouya, acca conseillugol men. Hay gooto hato jinnaaɗo conseil. Accu hakke tun, accu hakke mi lanni ton ɗo. Na men ɓiɓɓe ma de un, na men miñiraaɓe ma de deux, na men wonno koye ngore ma. Non, est-ce que min mi conseil même si, attends, attends seulement, attends seulement, attends, je vais terminer ça. Kono arugol waajo goɗɗo, a woli nane grand Donald Trump addima ko panel, e ko VIP, a conseil, men selima. A arti kadi, même chose. Men besoin na ke conseil. Si Mamadi Doumbouya, il fait rien en Guinée, on va dénoncer, il fait rien. Mamadi Doumbouya représente pas. Je suis parfaitement d'accord avec toi. Je suis parfaitement d'accord avec toi. Ah ouais, écoute, je vais te dire. Mamadi Doumbouya représente pas. Parce que menen mi waɗi ɗo 30 minutes, mi heɗi on, mi anndaa ko ɗum woni jeerde panel, Mamadi Doumbouya représentata innde mooɗon. Mamadi Doumbouya alaa représentude hay gooto Lagine. Ko Lagine en fof ɓuri représentude. On abolan, abolan. Si tawi Mamadi Doumbouya no gollude, Inne mo gollude, hollon men preuve ji ɗi. Menen kay si ma inni mo alaa gollude, men holla on preuve ji ɗi. Wona e preuve ji ko, e question ji ko men posata on ko on wata répondude. Onon kadi on jaɓata men posude question. Non, mais ça, ko honno men wawata hoolorade on? Mais c'est bon, c'est bon. Moi, c'est bon, Harman. Je peux évoluer, c'est bon. Voilà, nous, on besoin pas de conseils, hein. Non, moi, je t'ai pas dit, je suis là pour te conseiller, mon frère. Je suis pas là pour te conseiller. Donald, oui, Donald Fori, ɗum an to nan, min mi yehi, c'est bon. Bonjour tout le monde, mi weltanike on fof, on jaaraama. Donc, voilà, ko panel ɗo. Frère Fof, fais un mute, s'il te plaît, là. Voilà, on fof weltanaama. Lorsque vraiment on s'aventure ke terrain politique, c'est vrai que en fof wonta unanime e nder panel. À part de cinq, six, sept personnes ko ƴawi e panel, fof wonta jamais unanime, surtout sur le terrain politique. Parce que woɓɓe no woodi no yiide, goɗɗo woɓɓe ko alaa yiide, woɓɓe kadi soutenir, ko ɗum woni affaire wowtugol politique, soit vraiment la soutenir idéologie ma action gouvernementale, ma la woni contre. Voilà, parce que soit tu es pour, soit tu es contre, ou bien soit tu neutralises à travers tes analyses pertinentes ce que tu vois. Ko ɗum woni important. Mais je pense que vraiment, en wonta jamais unanime ɗo à 100%. Faami, mais kono chacun a sa façon de voir. Mo kala observé woni, ko woni yiide ko min ko mi yiyata, ko an a yiyata ɗum. Maintenant, en ce qui concerne le CNRD, c'est que aucun, goɗɗo yo goɗɗo, sur toutes les lignes politiques e nder aduna on, gouvernement a wata inde o waɗata zéro. Il ne peut rien. L'administration, c'est une continuité. Oya woli ɗo Pires, ça c'est un, les deux cas, administration, il ne fait rien. Mais no woodi goɗɗum ngo, goɗɗo waɗa piiji moƴƴi seeɗa, ɗi bonna, un goutte d'eau peut vraiment renverser, tu vois, une calebasse ou bien une vase, automatiquement. C'est-à-dire que nous, il y a une chose que vraiment, piiji woni élémentaire, tawata ɗin non, c'est inviolable sur le principe universel, c'est-à-dire que la justice et la paix. Lorsque ɓuttu alaa, justice alaa, ça veut dire que haray ɗum non, quel que soit développement économique, quel que soit gouvernement ko waɗi, sécurité alaa, justice alaa, la sécurité, la paix et la justice, ɗin si alaa e leydi, ko waɗɗa développement, ko waɗɗa développement, c'est-à-dire que haray vraiment, tu vas qualifier ton chien, quelle que soit sa façon de faire la chasse, ay nama vraiment il a la rage. Ko non wayi. Donc, goɗɗo kadi nata CNRD n'a rien fait depuis 3 ans. A wata inde rien, le mot rien. Non, il y a quelque chose quand même qu'il faut apprécier au niveau de l'administration, au niveau de la justice, o waɗi seeɗa. Kono no annda, en habbitori ɓe ɓuri non. Plus. Mais en matière de droits de l'homme, ɗen anndi ɗum non. Si nama mayde plus de 50 personnes, 30 per kidnapping et tout. Franchement, on s'interroge avec l'armée, kamɓe censé nous protéger et tout. En inna vraiment hunde ɓe waɗaare. A faami? Donc, ça y est, eɗen habbitiɓe sur le plan social, sur le plan hôpitaux, école, éducation, formation, voilà, administration rapide qui peut rendre les services administratifs de façon rigoureuse, de façon à un service, tu vois, loyal, entre autres. Mais kono si ɗum no fof waɗaare, ay s'interroge to, oui, ay na oui, ça fait pas, mais kono no hasi ala kadi waɗde seeɗa effort. Mais puisque l'administration no woni trop concentré, wela disimilude, mais au regard, a wata inde kadi c'est zéro pour moi. Mr. Sow. Oui. An on ɗa wolirde ni, ko ɗum ine te goɗɗo adde débat. Mais Alpha en alaa faamude. Putain, mi alaa continue gooto ɗo. Mais si ɗa wolde, ego, my God. Si ɗa wolude no dura wone wolirde ni, accitete wola aleer ma o gayna. Hay gooto watta ma interrogugol. So dura continue. Mi tammi ton continue. Sorry, brother. Continue. Ok, mon cher, donc c'est comme ça. Dans la réflexion politique, on ne peut pas dire que, voilà, moi, ce que je dis, c'est ça la vérité. La politique, c'est pas une science véridique, déjà. C'est une science relative qui se met sur le terrain de contradiction d'idées, il y a une discussion d'un terrain de contradiction. C'est comme la philosophie. C'est-à-dire que, voilà, o philosophe, donc la politique, c'est pas une science objective. Ko ta hoolo ɗum ko objectif, c'est pas objectif. C'est-à-dire ce que moi je vois, ce que j'observe, ce que moi je défends, ce que moi je suis comme idéologie, par rapport idéologie soit panafricaniste, soit idéologie nationaliste ou bien autre. C'est-à-dire na même angle yiide ten. C'est-à-dire c'est un champ de débat, de contradiction, et voilà, qui aboutit quoi? Voilà, à un raisonnement, soit personnel pour un groupe d'intérêt. Point barre. Ko ɗum waɗi ta gooto focalise ɗo e débat wil, innugo min on ko ni, ni, ni. Ça n'a rien à, jokku position ma on, développe pas, contradiction, défenda. C'est ça la politique. La politique, c'est l'art de mentir, de défendre sa position. Point barre. Donc, min si goɗɗo inni, par exemple, ko wonti mi jaɓata goɗɗo inna ɗo, vraiment, l'administration guinéenne dans notre pays, ils ne font rien. Je suis pas d'accord. Ils font le peu. Mais quand même, il y a des choses qui sont élémentaires, qui sont basiques, qui sont vraiment, qui devraient être éloges en matière de droits de l'homme, en matière de justice, en matière de sécurité. Ɗum non, si ɗum non alaa, vraiment, ça peut renverser tout. Donc, are ko non surtout, maintenant, en critique ɗum, ko non duwaɗen acte. Maintenant, ɓa, de fait que nous jeunes, en tant que jeunes, on a un problème. Menen kadi, c'est waɗi rétrospective par rapport aux jeunesses on. En tawa, on a un problème, beaucoup même, plus que même l'État. Parce que la jeunesse n'est pas mature. La jeunesse n'a pas une vision ensemble. La jeunesse ne se bat pas pour qu'il y ait une solidarité unanime entre eux. La jeunesse, voilà, ne partage pas quel idéal administratif, quel gouvernement ils veulent, quel système démocratique, mais quel système, voilà, politique ils veulent. Donc, il n'y a pas ces lignes. Donc, on est vraiment dans des dérisions totales. Donc, c'est une s'interroge, c'est pas le gouvernement. Même nous, les jeunes d'aujourd'hui, voilà, on n'a pas une réflexion avancée par rapport au contexte actuel, par rapport au contexte mondial actuellement. On s'interroge, qu'on est raté. On va dire on est malade, c'est une société malade, c'est une jeunesse malade. Enfin, mais c'est pas le gouvernement simplement, mais on s'attaque au gouvernement. Or que c'est nous d'abord qui devrions vraiment se battre pour que vraiment nous rectifions nos tirs dans le passé et voir ce que nous voulons aujourd'hui et pour répondre aux enjeux de demain. C'est une jeunesse, on est malade. Tout ce qui arrive actuellement, on va dire c'est la société civile qui n'est pas à la hauteur. Enfin, mais société civile, mais on est dans la jeunesse, on n'est pas à la hauteur de nos gouvernants. On reflète, les reflets du gouvernement, mais bon, nous méritons ce que nous arrivons, ce qui nous arrive actuellement. Et que vraiment, s'il y a une responsabilité à partager, nous la partageons tous, ou bien nous-mêmes, la jeunesse, nous prendrons la plus grande gorge, tu vois, qui arrive actuellement. Donc, responsabiliser déjà hoore men taw, avant que responsabiliser État on. Dis-moi quelle jeunesse tu as, comme dirait, voilà, Abdoul Diouf, dis-moi quelle jeunesse tu as, je dirai quel pays tu es. Donc, ko non mi daro ɗo pour l'instant, pour ne pas polémiser, mais je vais dire tout simplement, au lieu de moi, je condamne plus fermement à la jeunesse vraiment qui manque de vision, qui manque de... Merci Doura, vraiment, merci Doura, merci, vraiment, merci. Aliou Sow. Abotaro, Aliou Sow wolo. Pita Ka, Pita Ba. Pita Ba. Fori, non, Fori, an hiɗa anndi lan Fori. Jeme joni hino ɗo, ayi. Donald, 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 Fori, grand. Wallahi, Donald, wallahi. Yo ɓe wutta panel ji maɓɓe, panel CNRD ji maɓɓe ɗin goy to. Ah, Mohamed Fanku ɗo, moɗi. Na Fanku on. Wallahi Donald Trump grand, wallahi Fori, accu, accu grand. Mohamed ko haali kon ko goonga goy. Mi e Mohamed, mi mari divergence buy, kono hannde ko mo haali kon ko goonga. Mi e uddi ton propagande mon ɗin. Mohamed, hannde kadi manifestation watta ko axe. Mene, mais na manifestation watta. Na jal gol boy. Grand. Grand Donald, udditi micro ma, la fala ma haalande ɗo haala woota. Mi waɗa ka ko hakke, miijitoɗaa moƴƴa fii Alla. Ɗo goy, Almano, mi a wolta fus mi jetto ma ɗo. Ko a modérateur. Aliou Sow, joni Aliou Sow. Ndaaru ko ɓe. No, mi fala tun haalude fii yo yimɓe ɓen nanu. Ay, yo mi wola on haala woota ɗo. Wallahi billahi. Hakkunde en e Alla. Yimɓe buy rekkili, ɓe wulu reedu, ɓe supportay woni CNRD. Ko wulugol. Fii honno ɓe hootirta Lagine. Wallahi billahi yimɓe buy ko ɗum woni rekkilirde. Hakkunde en e Alla ngal laafeede. Ah, mon frère. Ok, oui, grand Donald Trump, kono waay. Ala fof wiɗama ɗo, Mohamed Grand Guerrier. Ok, grand, min par rapport e sujet on ɗo, andi jama on, la Guinée, c'est un pays qui fait pitié, quoi. La Guinée ko leydi yurmundi. Parce que so en yii jeunesse men on ko woni kon gerde hannde, taway no yurmi. Ɗen anndi en fof ko Lagine jibinaɗen, ko ɓuri kon ɗo, ɗen anndi réalité ji ɗin ton. Goɗɗo e nii ɗo jooni wo enen, Lagine arɗo wo wonaa on. Jooni non, min mi faala anndude arɗo wo wonaa on. Ndaa hannde, on a eu l'indépendance avant beaucoup de pays limitrophes ka men ɗon. Hannde, est-ce que Lagine no waawi eɓɓondirde e ɓen ɗon? Min nay non. Donc, on a raison de critiquer parce que jusqu'à présent, 66 ans d'indépendance, hay fus marsaali ka leydi men taw haa jooni. Pays ji buy ɗi addi ɗen ƴettude indépendance hannde no feƴƴiti en. E wata eɓɓondirde hannde e Sénégal, e wata eɓɓondirde Côte d'Ivoire, hay koye pays o Sierra Leone e Libéria, ɓen fof no buujude hannde par rapport à ni. Donc, la population a raison de critiquer les régimes qui se sont succédés en Guinée parce qu'ils n'ont rien fait. Par rapport au CNRD hannde, moi, si j'entends certaines personnes dire que la Guinée développe, c'est-à-dire, ɓe innude ɗo wo arrêtons de rêver. Moi, je pense que c'est eux-mêmes qui sont en train de rêver. Parce que na la Guinée ɓe woni, ɓe yiide réalité ji kon feƴƴude e leyɗeele ka ɓe won ɗon. Donc, si tawi hannde goɗɗo no waawi jooɗaade ɗo wiya la Guinée développe, franchement, haray no yurmi quoi. Parce que c'est des gens qui ne réfléchissent pas, je pense, avec la tête, ils réfléchissent avec les pieds. CNRD a pris le pouvoir le 5 septembre 2021. Hari yimɓe buy waraama, sattendeeji waɗi. Il y a un président qui avait fait un troisième mandat, Jamaa on fow immi inni, ɓe tawtaa ɗum ɗon, ɓe faalaaka lanɗo yo aru, o éternise ko pouvoir, o wi'a ka kanko tun laamoto. Population marɗo 14 millions d'habitants. Si mandat makko lanni ko yo yaw, CNRD est venu, il a levé, ɓe itti ɓen ɗon, ɓe inni jamaa on wo ko ɓe ari, ko waɗugol justice e leydi ndin, jamaa on fow jonnindira juuɗe, ɓe organisa, notitaade ko. Ɓe organisa élection, ɓe jonni en date. Na enen waɗani ɓe date de, kamɓe waɗi date. Ɓe jonni en date, ɓen ɓe organisa élection, ɓe jonna pouvoir on civil jo, ɓe joɗɗina institution ji ɗin. Parce que sa nani leydi ko institution. Kala leydi ka institution alaa, haray c'est un pays haray no yurmi. Est-ce qu'on faami? Ils sont venus, ɓe jonni en ɗum ɗon fow. Hannde ko honto ɓe woni? Hannde ko ɓe woni kon waɗde fow, c'est comment s'éterniser. Hara ɓe maaki ka leydi few. En yii ɗo yimɓe buy noomaaɓe, ministre ɓe, arnooɓe ɗon, ils n'avaient absolument rien. Hannde ko ɓen fow woni darnude cu'eele, waɗa kala ko faalaa, ƴetta mbuuɗi. On yii détournement ji wonɗi ɗi waɗde ka leydi men hannde. Des grands détournements. En waawataa situde ɗo fow. Si tawii yimɓe ɓen no anndi actualité kon ko feƴƴude ka leydi, haray ɓe nanii. Donc, CNRD ko addi ɓe kon, c'est pas ce qu'ils sont en train de faire. Wi'ugol la Guinée développé hannde, si goɗɗo wowli ɗum ɗon, haray no yurmi. Yahugol waɗa laawi e nder quartier ji. E nder quartier woy, wi'a waɗi laawol. Hannde la Guinée alaa autoroute digne non. Wi'ugol ɗo kadi Simandou 2040. Donc nous, on doit attendre jusqu'à 2040 pour parler d'évolution dans notre pays. Hein? CNRD ko laamotono, hari sac maaro ko 200 et quelques. Hannde ni, c'est ko 400 000 woni yawde, 380 000 saaku maaro. Ko ɓe laamotono, hari c'était dans les bancs. Alpha Condé ko laami kon fof, saaku maaro ƴawaali. Et là, on parle du bas peuple. CNRD no ƴettude hannde mbuuɗi men ɗin, jonna yimɓe yennooɓe réseaux sociaux, des personnes qui ne valent rien, absolument rien. Ƴetta mbuuɗi senndita men non, fii yo ɓe ar ɓe yenna yimɓe ɓen ka réseaux sociaux ji. Hannde, aujourd'hui, nous avons nos amis, nos camarades qui sont en train de disparaître. Sa nani leydi taw, c'est la sécurité. Na fii yiɗa hayli haa e 23 heures hewti ka ma wi'a sécurité no leydi. Les gens qui travaillent là-bas, hannde ndaare les coupeurs de route, a sikkata ko soori laami leydi. La dernière fois, il y a un chauffeur, o yehi haa e laawol, o gaari, o fowti, haa bimbi o feƴƴa, ko ɗon ɓe ari ɓe pii mo, ɓe wari mo. Ça, c'est la sécurité. Il y a eu combien de morts pendant les manifestations qui ont été tirés à balles portant, tiruɓe, balles ɓe felliri ɓe, ils sont morts. Il y a combien de disparus aujourd'hui? Ministre de la Justice on jooɗo kadi inna, kamɓe ɓe, ko malfraaɓe woni ɓornaade tenue, yaa ƴetta ɓen ɗon, ɓe anndaa kon to ɓe woni. Sécurité no e ndi leydi, leydi onon ka won ɗon, ka wuruɗon ɗon, ɗum no waɗde, goɗɗo no waawi arde mutina goɗɗo, hara goɗɗo ministre de la Justice yalta inna anndaa kon to, inna ko malfraaɓe ari ƴetta mo, o ronka sotugol. Donc, moi, je pense yimɓe ɓen yo accu, na fii hara ɓe mari siɗɗo wonɗo ka gouvernement, ma hara ɓe supporti goɗɗo, ɓe ara ɗo, ɓe sikka ɓe ambubine hakkille yimɓe ɓen. Na fii jama on alaa kadi la Guinée, wiyatta jama, yimɓe ɓen anndaa ko feƴƴata ton. On connaît tout ce qui se passe là-bas. Nous avons nos familles là-bas, on suit les réalités. Ɗen informa, ɗen anndi comment ça se passe là-bas. Donc, jama on hiɗo waawi soutenude mo faala ɗon on, ɓay ɗo mari siɗɗo hara ton tout et tout, hara tout va bien chez vous. Mais tout ne va pas bien au niveau de la population lambda. Hannde ni, il y a des familles là-bas, ils ne mangent pas deux fois. Deux fois par jour, ɓe ñaamataa ɗum ɗon. Ɗon Aliou, sa gayni ɗon min kam, voilà. Donc, franchement, si on aray ɗo abba tun mi lanninde, si on aray ɗo kadi défendugol, venez avec des preuves. Wano grand Donald Trump no woliri, no naargol tun wi'a, la Guinée no développé de. Est-ce que ɗon anndi ko woni pays développé d'abord? Min ko min nata on, il faut retourner à l'école, ndarton cours ji mon ɗin, kon ɗum woni un pays développé, un pays en voie de développement, un pays sous-développé et un pays moins développé. Là, on va bien discuter. Hannde la Guinée wata eɓɓondirde, hay hannde la Guinée si eɓɓondira kamɓe Libéria ma ɗum ɗum, hay ɓen ni, sa ndaari a taway, ils sont en train d'évoluer. Ɓen no ɓuri en, ɓen no ɓuri en. Même le Sénégal aujourd'hui n'est pas un pays. Hay Guinée Bissau no ɓuri en ni. Si goɗɗo ara wi'a ɗo Lagine ko développé. Vous connaissez, ɗon anndi signification pays développé? Un pays là où il y a même pas de justice, là où on prend, on fait perdre les gens. Yimɓe ɓen, ɓe muttina ɓe. Hande Foniké Menguè, Billo Bah, Marwan, où ils sont? Un pays où un général est assassiné, un général, le général Sadiba, il a été assassiné par le CNRD. Vous, vous parlez de sécurité. Sécurité, na fii enen ɗo, nous, nous sommes des citoyens lambda. Enen nde waawi jippaade ɗo, like, ɗon waɗen ko faalɗen. Quand on parle d'un pays sécurisé, c'est-à-dire vous sécurisez les commerçants, vous sécurisez la population, vous sécurisez tout le monde. Kono hannde Lagine, où nous sommes, toutes les radios sont fermées. Kono jamaa wonɓe ɓen ton informoto, radioji ɗin fof no ferma. Fof hulɓinaama ton. Sa wowli ko ɓe mutina, kono ɓe wowlirta. Les gens ne vont pas parler. Donc, min ko mi wonde Jooni sabo ram non ti yetta haala ka seeɗa min kadi. Vas-y, vas-y. Voilà. Parce que min mi nani la Guinée, tout va bien, le pays est en chantier, CNRD no gollude, jooni ay, voilà. Dans un pays ko tawata alaa hay connexion. Kanko dey mo cippi jooni ka aéroport mo ƴetti vol. Ok? O acci leydi ndin, yimɓe ɓen alaa hay connexion. Hay connexion ɓe alaa. Ndi leydi no golleede, ko ɗum woni gollugol leydi. Nini un petit pays comme la Gambie, a faami. Ɓe connecte toute une journée. Ouais, la Guinée, ça va, hein, ça va, ça va, ça va. La Guinée, ah, no golleede dey. Parce que, ni, voilà, tout le monde est connecté, il y a des poussières dans toutes les rues de Conakry. Mais hay gooto arta ɗayna lanɗo, au fait. Kono ngoy no gasa yaata cippo wano Sierra Leone to ma cippo wano Sénégal, naata la Guinée. Menen, mi ara men cippo ka aéroport la Guinée, tigi, tigi, tigi. Si on annda. Nous, on n'a pas peur, hein. Voilà. Kono arta bakito fii takkagol sutena fenaande. Fii naatugol la Guinée. Hannde ɗo jooɗii ɗo, ɗon inna men non, hannde la Guinée, CNRD, wallahi ɓe gollude, ɓe gollude. Ñande ɓe waroy ɗimmoojo ma, miñan ma, ma baaben ma, ma membre de ta famille. Ko ɗon anta ɓe gollude. Ɓe waranaaɓe ni, ɓe CNRD warani ɓen. Si ɓen ɓe ƴeewii ɗo, ɓe nanii ko on ɗon haalde ɗo, laisse tomber, ça va dégénérer. Et là, on dit, je parle en connaissance de cause encore, hein. Argol ɗo jooɗo, non, min mi jinda, mi wa équipé, mi waɗa e ɗum ɗa 23 heures, 0 heure. Hara lan woni tranquille, lan woni libre. Continuez dans ça, continuez de soutenir l'hypocrisie. En yi'ay on to yaarten. En yi'ay on to yaarten. Jooɗo ɗon haala ɗo tun wuro wara, wuro wara, wuro wara. Min goy ko ɓay ko ka grand ñon ɗo goy mi woni. Wallahi, sinon j'allais péter un câble. Et je vais pas parler à fuɗɗoto haalde tun. Eh, il faut diminuer l'émotion, l'émotion. Émotion, honɗum? Ñande haala, ñande émotion nangu ma tigi tigi kam ma, ka nder suudu ma tigi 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 tigi. Ko ɗon anndata. Merci beaucoup, mon frère. Bien parlé. Ko ɗon anndata. CNRD no gollude. Ko ɗum ɓe woni, min si CNRD si ɓe faala ko Jannatul Firdaus ɓe addanta lan. Jannatul Firdaus goy. Min si ɓe ari ɓe warani mo an on. Je vais jamais soutenir cette personne. Onon non, si tawi onon ɓe waranay on, ara ɗon welti, welte ɗon, innon ɓe golle waɗande on laawoy daɓɓoy, daɓɓoy, parce que wo ko échangeur, mi annda ko ɗon ka, ay. Ko non, ko non, ko non, e ɗum maa jooni non haalde, et puis, et soi-disant des personnes qui ont fait l'Occident encore, hein. Des personnes qui ont vu des trucs. Mais moi, je sais même pas comment les gens, ils analysent. Sous la Manche, déjà, taw iwgol. Vous avez parfaitement raison, mon frère. Ɗon haala men ɗo piiwo fii ɗatoy cele. Jokkee ɗon. 66 ans d'indépendance. Continuons, continuons. Aliou Sow, même en Côte d'Ivoire, yo tun, ni Sénégal et Mauritanie, ɓe lanci ɗuma gaz et éolienne maɓɓe on goy. Ils ont lancé, hein. Enen na jooɗi ɗo ɗo inde CNRD no gollude. En kidnappant les gens au 21e siècle, en massacrant des gens, hein. Les médias, hombo waawi haalugol? Goɗɗo no ara no inna ma ɗo, goɗɗo no ara no inna ma ɗo, no welti, wo nini la Guinée yimɓe ɓen mapaaki fi politique. Way connexion ɓe joytaaki. Allahu akbar, min nani haalaaji ɗo ɗi. Non, Eto, c'est le farfelu. Moi, je vais laisser la parole. Donald J. Awa jonde goɗɗo. Awa jonde goɗɗo. Jonnu goɗɗo. Donnez la chance. Eh, mais non, vous avez parfaitement raison, mon frère. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. O, ko e wonɗo ko yimɓe ɗiɗo ɓe haali ɓe ɗon fof, wonani ɓe moƴƴano. Hare ko min kadi ko mi wawata ɓeydugol haala en résumé, mi faalaka juttingol haala. Ko woni feƴƴude e Lagine, on tigi wawata wolugol fii Lagine, ronka touchugol point ji goo haa hewta ethnie. Parce que mi yiini Lagine, il faut un soulèvement populaire. Hara non pullo sikkitaaki innugol wondema, a ko enen tun woni yaltude, ɓe kan combat dartaake ɗum. Yalten, finalement, ɓeeɗa kadi ɓe, ils seront obligés de sortir. Il faut un soulèvement populaire. Ko ɓuri non kaanugol, ko so a yii wona exemple hara pullo, hino kañum hino moltaade tun fii laamu, yiya soto, parce que ko ethnie ji ɗin woni bonde peuple on, jeunesse on no alaa gollugol haa e seeɗa. Min, hay si tawi hara marɗo hakkil, marɗo finɗo, marɗo jannguɗo, hay hara ɓe inni maaro ko 1 dollar Lagine. Pouvoir militaire moƴƴa hay e seeɗa yaltoyta. Surtout no ɓe ariri non. Hay gooto wota wonan pouvoir militaire. Kono ko point gooto mi faalaa sappagol. Ɓe jiwɓe panel ɓe ɓen, si ɓe faalaa Lagine, hara ɓe anndaa contribution maɓɓe on no teddi. Ko honɗum non? Kala mo yiiɗo hino wonan CNRD, si ko pullo, si ko soose, iwu imam, premier imam. Wiyee mo duwa soppeede, Ba Wuri no duwa soppeede. Kala tewtotooɗo kadi inna, "Aa, min ko sabu cousin jo an." So panel ji, mi yi'i panel ji ɗin fof, yimɓe buy panel ji boyni ko woodi, yimɓe ɓen ko affaire giɗaale, relation, tiisugol, argol e panel sabu tiisugol relation. Hara no yi'i goonga kan no waali, yimɓe ɓen yo ɓe selu ɗum. Sa ari a yi'i an tigi a yi'i Lagine no woni yaarde ni, wota wonan goɗɗo wonande CNRD. Mais ba on, ko mi woni yiide, Dumbuya ni, si pression waɗaama, o accitee laamu. Parce que lan yiide, na kanko o laami. Ko Bala Samora e ɓe laami, Ammara. Dumbuya ko faala wippitaade, kono o waali heɓugol solution. Kono mi nano, no gasa non, onon kadi so on ndaaroyo, o yi'i e système o. Dumbuya mo haɓɓiti, mo faala respectugol konngol makko, ko affaire o hewti nokku goo. Mais pression ko ɓe woni joɗɗinde hoore makko, ɓe alko yo continue. Kamɓe woni tampinde mo. Jooni non, si tawii kala Guinéenjo immike yalti, ndaaraali oo ɗoo innugol Conakry 1, maa ɗum Conakry 3, si pression si waɗaama, un soulèvement populaire, wallahi billahi tallahi, Dumbuya mo yi'ino, o etoto o nannga ɓeeɗa tato, Bala Samora e Idi Amin e Ammara. O nannga ɓe, o organise élection transparente. Kono ko pression on manki. Fewndo, lui, le monsieur, il est en jeu. Ɓe nanngi mo fewndo. Mo anndaa ko o jokki. Wallahi, billahi, tallahi. Annduɓe non, maa ɗum waawɓe remarquegol piiji, miɗo waawi yi'ugol on point ɗon. Il n'est pas de lui-même. Mo faalaa sortagol kono o ronku. Si pression non waɗaama, ni, mo waawi etagol o nannga ɓen no o organise élection on. Mi faalaaka juttingol haala, parce que woɓɓe ko kan no faalaa wolugol. Ko ɗum non tun, yimɓe fulɓe ɓen, yo ɓe eto, fuɗɓe yaltuɓe, yo ɓe yaltu. Finalement, ɓe kadi yaltoye. Mais sa inni goɗɗo haa woto on yaltu, min, par exemple, ko ɗo woni ɗo fi émotion. Cousine jo an, ɓiɗɗo makko bajjo, himo ka nder suudu, ɓe felli mo, tan Alpha, e oya, e Alpha Condé. E si tawi Alpha Condé no moƴƴi noon, Dumbuya arata. E fof no anndi o ka ɗo no arrinoo. Mo kala yiɗo yo daro. Iw critique-gol haala ko kala yiɗo goɗɗo no wonani CNRD, yo anndu on tigi o fina, o faama ko opportuniste jo. Rien que ça, mi ara min ko ɗon haa ɗon mi waawi quoi. C'était vendu. Ok, on fof ɗo mi jentike ɗo neeɓi ko fuɗɗo woldugol, mi jenti on ɗo fof. On anndi ko wonɗo wona wolde ɗo fii combat. Kono e anti combat ma soutien on, kon to wonɗa waɗde mo, kon to wonɗa waɗde mo, combat ma soutien CNRD on, kon to wonɗa mo waɗde si inde men ɗo combat ka téléphone. Anna, an a wi Lagine tout va bien ka. Kon goɗɗi ma. An a inni men combat on ko ka téléphone men woni waɗde, combat ma soutien CNRD on, kon to wonɗa mo waɗde, ka men yii maɗa yalta Lagine ton ɗa waɗa ton ɗuma. Min. Tawa, anndi ko ni accusirto yimɓe ɓen. Min mi sutana CNRD. Min mi wala combat de CNRD. Mi inni. A wola woni ko Jooni haalu, jooni haalu, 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 haalu. Min, mon frère. Ok. Ɓen doole. Min ko ɗum mi faala. Mi inni. Jooni on ko Muktar, jooni acce mo o haala. E Jallo, accu, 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 Mi inni. Yo haalu. Voilà. Voilà. Parce que mi nani ɗo yimɓe buy ari ɗo woli ɗo haalaaji, ɓe tooñi lan, ɓe accusi lan, mais moi je m'en fous. Je m'en bats les couilles. Goto wolali inde ma ɗo. Ok. Parce que min ila yenti la suivre. Ok, min. Ok. Min mi sutana inugo wonde ma hiɗa sutani mo CNRD. Hiɗa sutani CNRD, mala woni ko mi inni, hiɓe gollude pays on. Ɗum ɗo yiɗuɗa, a yiɗa, ko sikko ɗum ɗo woni goonga kan. Gollude pays on, pourquoi tu rentres pas? Mi, sa faala. Quel type no yandi fi Allah, Ɓen doole, ɗum mi anndi, woɓɓe no e men. On accata mi wowla, han? Moni, waɗe mi tigi moni, onon fof mi acci wowlɗon. A posani la question, kono mi faalaka yewtugol e ma, mon frère. Mi waɗi. Kala innowo ɗo. Menen waranagoy, menen waranagoy. An e Dumbuya ma on. A faami, menen meɗen waranagoy. A faami. Ari ni Lagine no développé, ɗani ko pays. Voilà. No nangi en ni yimɓe responsable opposant. Joni yahanemo. Joni yahanemo. Ɗo yo ɗaɓɓu doole, yahanemo. Imo palais de nation. Yahanemo. Hekka toute la journée. Honno? Mi inni. Menen men mi inni, na waawo joɗogo ɓaawo téléphone mum kon fii no mari wifi, no mari internet ko suudu. A faami? Waalo, waalo ko danko mum e wowlugol haalaaji vomir n'importe quoi. Mon frère, onon on yennay ko e téléphone yennoto. So on yii goɗɗo face to face, on waawataa yennugol on tigi. Mo kala non yo woni e réseaux sociaux, hara no anndi no représente mawɓe mum ɓen quoi. Sinaa ɗum min, sa goɗɗo sa yenni la waawi innugol tout simple, min naa ɗo min yennuɗaa ni, la anndi ko hombo yennuɗaa. Ɗum ko haala tigi, ko luggu kano. Arrêtez d'insulter. Rien, hara na anndi face à face, a waawataa yennugol on tigi. Heɓen doole, selon ko no ɗa manque d'éducation. Est-ce que Donald Trump no ɗo? Est-ce que Donald Trump no ɗo taw? Non, grand Trump alaa ɗo. Arrêtez d'insulter. Hara no anndi face à face, a waawataa yennugol on tigi. Rien. Montrer. Men yewta on ko honɗum woni Lagine, s'il vous plaît. On no waawi arda inna ɗo yimɓe no waɗde no. Ay. No hetta. Yejjitee mo. Jooni yewtiren ko gooto gooto. Ko mbo fuɗɗoto? Accee mi yewta. Menen ko menen woni ka, menen ko menen woni Lagine fewndo ɗo nini. Aɗa na waawi yewtude. Awa Bobo Diallo, vas-y. Voilà, mi salmini on fof, mi landike sino jam, mi salmini Grand Donald e wonɓe ɗo ɓen fof. Haray vraiment, sujet on no moƴƴi, ko yewtugol fii ko fewndi ka leydi meɗen. Haray non mi faalte wiide jamaa on, kala wiiɗo Lagine no golleede, maa ɗum Lagine hino gollude, maa justice no Lagine, yo artu Lagine o jooɗo Lagine ga. Min fewndo ɗo nini ko Lagine wonmi. Goɗɗo waawataa lan min haalande Lagine no avancude fewndo ɗo nii nii. Parce que ñande o ñande ko waru hoore. Ñande o ñande goɗɗo no nanga. Ko poussière e curki e waru hooreeji e nangeede tun menen men wuuri Lagine. Si tawi goɗɗo inni fewndo Lagine no avance himo e leydi nokku goo, himo ñaamude, himo ñawndaade, himo waalaade haa moƴƴa. Hannu woɗɗini mo ton haade o immo arta Lagine, awa o jooɗo Lagine, o golla ɗo, o wuura ɗo, o wuurna ɓeynguure makko, no iwa ɗon e waɗugol manjallaji. Parce que haray ko manjallaji wonade. Parce que buy no jooɗi Occident nii nii, ko sabu situation Lagine on ko yaara yeeso kon, na ɓe joɗɗini ɓe ton koye hoore ɗum ka ɓe ɗaɓɓude kaydiiji maɓɓe ɗin. Awa Lagine wana, a Lagine alaa ka e golleede, wana menen ɗee ɗo golle men faala. Golle ñande o ñande goɗɗo no wara. Golle ñande o ñande goɗɗo no mutina. Golle ñande o ñande radio no ferma. Est-ce que on faami? Ko poussière, sina poussière ko nduggu. Hannde jippagol Sénégal, naata Lagine no ɓuri weeɓude jippagol ko aéroport Conakry, yalta nder Conakry. Bone ma Allah e embouteillage. Bone ma Allah e honno e satteende, nguleendi, e ñoogeeji. Lagine, hannde Lagine fof so feƴƴi aéroport on Conakry. Ko on to woni ka avion jippoto e nder région ji Lagine ɗin. Hay e nokku, fof ko nduggu wi woni e muɗum. Et pourtant, har non fof no wooduno. Si tawi leydi no avancude, institution ji leydi ɗin ɗi wolta goonga. Haray ko honɗum e ndi leydi, ko honɗum ndi woni avancude? Développement on fof ko ɓuri hettude e nder développement leydi ko développement humain on. Fii neɗɗanke on. Neɗɗo on si fii makko teddi, fii makko teddinaama, haray leydi ndin ndi fokkiti yahugo yeeso, ndi waawa yaade yeeso, ko hedditi ko fof jokkitoto. Enen non ko ɗum non piyetinaa ka leydi meɗen. Développement humain, situation tagaaɗo on hino bugitora ɓaawo. Justice alaa. Goonga alaa e leydi ndin. Ko honno Cour constitutionnelle e institution ji leydi jooɗoto haa goɗɗo woonda e hoore kaamil, woonda e hoore Bible, o hunnay ko haali kon yeeso jamaa fop, e yeeso ɗin institution ji ɗon fop majji, on daro firta kon ko haaldi ɗon ɓen ɓe jooɗo, ɓe soka kundu ɗon, ɓe ronka haalde e fus, innon en ndi leydi ɗon hindi avancude. Ko honɗum goɗɗo mari ko mantora fii pon hun, o honno wi'antelan kaabelen, pon hun ko anndanɗaa hoore maa e kamiyowal, on kamiyowal waata rewde e hoore muɗum fayda. Oto, ko kara hangal ɓiƴƴorta ɗon ngal feƴƴa. Hay motor waata ma feƴƴitaade ko hoore pon hun. Bone ma Allah ko pon hun faaɗi, pon hun woni kun en danger. Hein? Kombo mari ko wala ɗum autoroute, on ɗo Lagine alaa autoroute. Ko wona inede laawi no golleede Lagine, honto ɗi wona golleede? Koye déviation oy wona koye waɗeede ɗon, déviation oy. O, parce que tawi hay si ɓe problème on no ɗuuɗi haa ɓurti. Prince wa ngal hay nokka mema ala. Autoroute on hay nokka mema ala. Ndaare Madina, hay yiite sumito waɗa plus de 2 heures de temps. Tawa sapeur pompier waawaali hewtude. Bone ma Allah e angal laawi, bone ma Allah e angal e honno e embouteillage ji. E sonja ko jamaa wondi. Ko goɗɗo ena mandi leydi non no golleede. Yo tigi artu ka leydi ga jooɗo. Menen ko ga men wuuri. Saaku maaro 380 000. Eh? Kilo sukkar 12 000, 10 000. Ɗan ngurndan ɗon, goɗɗo ena ma ɗan ngurndan ɗon hino wuuri. Wanaa courant woodi. Hinaa ndiyam woodi. Hinaa internet woodi. Hannde ko aduna on fewndi ɗo 21e siècle, goɗɗo ena mandi leydi ɗon no golleede. Si ɗen faalaa yaarde yeeso, yewtiranay goonga. Ko alaa e marsude kon, alaa e marsude. Yewten ko honno marsirta. Ko ɗum ɗon si heɓen avantage fii hannde janngo meɗen o janngo ɓiɓɓe meɗen on. Sinaa ɗum ko hedditii kon ɗo o opportunistiyaagal. Jingugol ɗo goɗɗo. Inna o no waɗde goɗɗum fii tun heɓugol haaju mum ɗum hunta haaju mum. Ɗum no naɓa leydi yeeso. Ɗum wanaa patriote, ɗum wanaa wongol patriote non. Si ko a patriote, a ko leydi ndi waɗata yeeso. Tooñaaɗo o, tooñaaɗo kelka, ka hikkori wo e, si ko, ka hikkori wo e nder leydi ndi, yettorno yetta wo, maa no wiyete wo, no wiyete, daroɗaa ɓaawo makko, wallaa mo, tooñe ɗen ronka honno marsude. Kono merci enen Bobo, merci, merci Bobo, intervention ma on, fi intervention ma on. Mon frère, internet ko problème ni ni. A sustano tout à fait direct. Jooni, jentoɗen o Adali ɗo, Adali. Voilà, parce que la hannde o ɗo kadi, may. Adali, yow. Non, wo ko yimɓe ɓe naatu, hootu Lagine ɓe ware. Ɗum wonno wolde leydi. Allo, oui. A yentima. Salamu aleykum, mi alaa toon. Alhamdulillah. Salmini ɓe kam, mi tawi ko panel ɗo fuu. Haray ko seeɗa ni mi faalaa wowlugol ɗo, pour ne pas monopoliser la parole, hara mi ɗuɗɗinaali. Selon hakkille nden, parce que neɗɗo fof neɗɗo ko yor ko anndi kon e faamu mum ngu yewta quoi. En fait, problème on ɗo, anndi ko ɓe nata kon diru diru quoi, ko gimbal. Enen non ɓe wonɓe wolde ɗo fof, jooni en yalti leydi ndin, no fenanta on. Min tigi mi alaa ton. Woti non woni ton. Ferike haa junngo mum o yewtike, on faami. Kono jooni, hannde kadi ko solution wona ndaaregol. Solution on ɗon, mi sikka jooni hannde kadi ko ɗuɗɗinki haala, ɗuɗɗingol haala wingi. Ko marɓe ɓen moyen e sukaaɓe on ɓe ton ɓen. Voilà. Hannde ko pulal mi yewtan ɗo, yana nana e ɓen pulal. So no woodi piiji gay ɗi yewtaake hoore ɗi ɗuma, ɓay si anndaa ko ombo ombo jenti ma. Jon ɗo tigi tigi on haray ko jamaaji ɗin ɗaɓɓu aalaaji heblo kañum kadi prenno. Parce que ɗum ɗo hay e rêve mi sikka ko ko jamaa on faalaa ɗon waɗay. Finugol tun ñande goo bimbi subaka tawa piiji ɗi woni piiji. Ɗon anndi piiji ɗin feƴƴi yeeso mo. Côte d'Ivoire o yiino kon no feƴƴiri hannde si ɓe wolde fii développement. No anndi 2010 kon no woniri, annduɓe ɓen no anndi. Sierra Leone so yiɓe respecté hannde loi, annduɓe ɓen no anndi histoire maɓɓe on. Libéria no anndi, annduɓe ɓen no anndi. Ɗon haray faamuɓe ɓen faami kon faalaa kon haalugol. Ko jamaa on huli kon ɓe yalta e mum. Ko parce que min miɗo yi'i waɗa e si marsa. Ɗum non ko fof ke waɗa, on acca hakke, ɗum non pet mi faalno haalugol. Merci. Non, a haali tigi tigi on, tigi tigi on, a haali non, a haali. Yeah. Jooni ko ɗo Jallo Ali. Ok, haray on jaaraama, tara miɗo hiwro on fof mon tawi wonɓe e ndaarde ɓe. Vraiment mi jentike en ɗo seeɗa. Anndi ko ɗum ɗo anndata, enen taw yimɓe goo no woodi entre men. Na yimɓe duwaaɓe jenteede, si na ɗum hakkunde ma e Allah, hay si na Lagine heɓaɗa. Kono haray baaben o tigi ma biro tigi ko Lagine heɓa. Enen ɗo fof meɗen anndi ko honno Lagine jooɗora, ko honno inni Lagine, Lagine e ñam. Si na ɗum ko honno innata Lagine no golla, tawata hara hiɗa ka yaasi. Ko honno yaltinma taw? On exemple ɗon taw. Leydi taw e nder Afrique de l'Ouest, ko enen yimɓe ɓe atiinede, ati jonneede indépendant. Tawata hara jooni mawɗo. Hay ndiyan yareteeɗan mawɗo. Ajanal laayi laawa. Na réseau woodi. Ka courant arata e nder e quartier, na yimɓe no sooƴa. A sikke hara ko goɗɗo maayi. Hakkunde ma e Allah. Nana yimɓe, ɓe yimɓe ara ɗumanno ɗo wowla ɗo inama Lagine ino avancude. Kono Lagine woni avancude hakkunde ma e Allah. Jama fof gayni yaltude. Yimɓe no kidnappede ñande be ñande. Ko ɗum anndata taw, ko ɗum anndata ɓe yimɓe wonɓe entre men taw, ɓe taw no duwa nettoyeede taw. Ko sifa ɓe ɗo yimɓe sonji en mawɗo, ɓe yimɓe fenande ɓe ɗo. Leydi ndi hay huunde mawɗo ko ndaarta tawata e nder domaine ji ɗin fof. E nder domaine ji ɗin fof. Leydi ndi alaa hay stade mawɗo. Ndaarni ni Lagine sino fijjude. Na Maroc ɗo ɓe yahata ɓe luwa stade fijugol ballon. Wono ko leydi nandi indépendant. Honto indépendant woodi e ndin leydi? He, mawɗo, yewten faamoɓe ɓen mawɗo. Enen ɗo wota en démission mawɗo. Mo kala joga ka jogii ɗon. Hannde kay, potto potto kaka jimba, sifa ko ɗo yewti kon. Hannde kadi, Golliren hoore men nden mawɗo. Na en gollirinugol ɗo ko sonkugol, ko ni e ni. Golliren hoore men nden. Haray ko ɗum mi weltani ko on jaaraama. Ok, merci beaucoup, toi aussi. Min kam mi jonna idée an o seeɗa. Parce que ɗo ko ma ɗaɓɓengol doole. Ko on no min mi tanƴini enen wonɓe Europe ɓen. Ko ma heɓen hooreejo. Accanen Donald Trump message. O ɗaɓɓana en hooreejo. Mo hoolotoɗen. En fow naaten. Seeɗa, seeɗa ɓe naata. Parce que eɗen anndi Europe ɗo, ɗe waawi waɗgol formation sans problème. Hôtel Lagine infiltro ɗen, ramassen ɓe. Ɓe wonɓe Lagine, ɓe fow maɓɓe min mi hoolaaki ɓe hannde kadi. Few. Ko ma heɓen hooreejo, formo ɗen, yahen, infiltro ɗen, hetten ko duwa ɗen hettude kon. Ko ma waɗen ɗum, parce que en neeɓi wowlugol. Kono en alaa heɓugol hooreejo hoolaaɗo quoi. Frère, frère, accu hakke, si ɗa wolde piiji gon ton, wolde e pulal. Anndi ɗo, ko ɗum woni haalde nanen. Solution ngoy ko ɗo ɗaɓɓete, parce que ko ɗo yimɓe ɓe yiitidata. Kono piiji gon ton, hannde kadi ndaaren no kodiren ɗi, parce que sa waɗa e piiwon si ko marsay, na o wiɓe to kon quoi. Ay, goonga ma, bien sûr, mais ɗa anndi jooni ko honno heɓirten ɗum ɗon, ko ma Donald Trump, ma goɗɗo goo ɗaɓɓana en hooreejo. Katoɗen heɓen hooreejo. Ko c'est le seul solution. Ɗa anndi ɗe waawi naatugol ɗo formation. Yahen infiltro ɗen. Dumbuya, sa yo laamike, ko détermination makko on. Wari o naati warugol yimɓe. Légionnaire française. Ko ɗum ɗon okki mo chance. Enen non pullo, no fanɗi wo ɗo Lagine, Afrique, naata Europe. Inna naata e légionnaire yaagal. Vraiment, haray miɗo weltani on, min mi acciti on après, mi arta, on jaaraama. Ma heɓen hooreejo, waɗen ɗum. Si hettoɗen. C'est bon, haray goɗɗo no waawi feƴƴude. Merci. Heɓen hooreejo, c'est tout. Ɗum mi faalaa, mi ronku. Non, min ko mi ɓeydata ɗo tun seeɗa, c'est-à-dire on doit faire très attention quoi. Parce que anndi ni ni ɗen jilli quoi, a faami, anndi ko sifa ɓee ɗo fof ɓe ƴettata, ɓe adda fi utilisugol jama on quoi, ara manipula yimɓe ɓen. Parce que ɓee ɗo fof, sa yii ɗo ɓe supportude ɓe nde Lagine no développé, c'est parce que sa vérifie moƴƴa, hiɓe mari mo maɓɓe on ka nder gouvernement ton hannde quoi. Ma ɗum goɗɗo mo ɓe suteni. On connaît comment ça. Naafiqiiɓe no ton. Ɓen ɗon fof ko ɓe ŋattotoɗen tolugol taw. On faami, on connaît comment ça se passe là-bas aujourd'hui quoi. Parce que hanki yimɓe buy harde waɗudude combat, hannde ɓen ɗon fof ɓe yehi ka gouvernement to. A faami? Donc, ɓe yejjiti hanki ko wonnoɗen kon piirande. Parce que ko jamaa woni kon piirande ɗo hannde na fii leñol, ma ɗum na fii région. Ko wona piirane enen ɗo fof si en yiɗen arde ɗo fotten ɗo yewten, ko parce que ɗen faalana leydi men ndi yo ndi yaaru yeeso enen kadi, parce qu'on a vu les réalités, comment ça se passe dans les autres pays. On faami? Kono arugol ɗo wiya fii lan mari sabu ma ɗum fii lan jonneede mbuukuy seeɗa, mi aray ɗo mi sutena CNRD ara wola ɗo penale yeeso jamaa on, menen men ƴettanta ɗum goɗɗo ɗo de. Ɗum ɗo marsata jeede. Goɗɗo arata ɗo na fii wiigol ko liberté d'expression ma ɗum kala arɗo acce haala. Kono sa ari ko haalata kon ko ya addu e ƴiyal. Ara convaincu men kono argol ɗo wiya tun tetta ɗo penale diɓɓa ɗo ma ɗum ɗum anda. Andi Aliso, min mi haalante piyon gootun. No woodi woɓɓe, hein? Personnellement, min, no woodi woɓɓe aray ko waranaaɓe déjà o CNRD ngu laamu huɗaangu jooɗiingu fewndo ni Lagine. A faami? Argol ɗo ina no faaminkinnaade no hollude. Ko ñande ɓe naatoyi ka maɓɓe, ɓe ko ɓay tun ka live. Non, ɗa anndi e to, anndi ɗo problème on ɗo, hay so tawi a waranaaka directement, kono tu es un être humain, ko a neɗɗo quoi, a faami, so tawi ko a neɗɗo julɗo. Mais non, mi sikki tun ɗum non iwino ka haqqille maɓɓe quoi. Même pas besoin d'attendre ko haa maɓɓe. On ɗum a humanisme, ɗum iwino ka haqqille maɓɓe. L'humanisme, tu n'as même pas besoin. Nalli taw, min mo direct kanko ko siɗɗo Bawuri. Ko ɗum kay. Ko sifa ɓe yimɓe arata ɗo waɗa no sens. Sabu intérêt maɓɓe on. Ɓen yimɓe wolaɓe ɗum fof, c'est des gens qui sont entretenus par Gawal ou bien par Bawuri. A faami? Hara ɓe non, hara ɓe annda, hara ɓe annda, menen Bawuri en ko région gooto men, ko préfecture gooto men jeyaa. Kono bonɗo men dénoncer bonɗo. Cellou Dalein hannde ni so ari ka pouvoir, so waɗaali ko peuple on faala kon. Min mo mede to, min mo to mi haala. Exactement. Exactly. C'est aussi simple. Ko ɗum woni men faamaali woni. Min ni. Bro, ndaaren no mbuuɗi ɗin mooɓindire, ndaaren no honno, no moyenji ɗin mooɓindire, piiji ɗi wona piiji. Piiji ɗi wona piiji, goonga. Kono min 2025, ayi, ronku heɓude hooreejo. Adali, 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 2025 ɗo, min faalaaka ɗuɗɗungol haala fus. Wallahi. Piiji ɗin ko piiji, ko piiji. Ko e waɗde piiji. Guys, sendo meɗen woni prêt, inchallah. Ok, ɗe mari Assalamu alaikum. On acca, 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 guys, waɗe, waɗe. Mi wowlayno fii Moodi Sey. Mi jama o inni lam ɓen kadi confiance alaa. Ronko andu ɗon ɓe kadi kombo mi hooli. Kombo wonta o. Acce fof waɗe mute, ɗe mar ɗo Faasa Balde. Abbe to minni. Waɗe mute fof taw, mi jeeji on fiyalla. Fiyalla, waɗe mute fof taw. Waɗe mute fof taw yandi. Jeeji on. Mr. Faasa Balde, on jaaraama. Eyi, on jaaraama. On newnanay lan mi hiwro kala wonɓe ka hoore panel ɗo e kala wonɓe en jentaade. Franchement, débat o, c'est extrêmement important. Ko en anndu réellement ka fokkituɗen ɗon. E yimɓe ɓen yi'i position ka fokkituɗen ɗon, hiɓe anndi hannde kadi e waawataa jooɗaade fanken ko woni feƴƴude kon e hoore men, e hoore jamaa men on ka nder leydi men. Donc, wano innirɗon non, no ton woɓɓe marɓe intérêt ji e fee gouvernement, ma marɓe intérêt e fee ko wona waɗeede kon yo continue. Donc, du coup, ɓen ɗon ɓe immoto, ɓe waɗa piiji ɗin fow, ɓe yaha sensibilisa, wowlana yimɓe. Billahi mi yaara, mi nodduma. Ƴettiɗon bébé. Ƴettiɗon bébé. Ƴetto la marama surprise. Ƴettiɗon, ƴetto la marama surprise. Ɓe continue, ɓe rewa e laawi ɗin fow fii découragugol en e hoore objectif men on, e hoore combat mo wonɗen waɗde on. Ko goonga, mi nani ko Eto woninde ɗo kon. Ko goonga, parfaitement raison. Min ni ko mi ya lewru jeere hannde mi jeeji. Ko mi mil. Trump, coupe micro ma on, Donald Trump, coupe micro ma on. Min ni ko mi 1000% UFDG. Ko mi responsable jo UFDG. Ko Alhaji Sellu mi woni ɗumannaade. Mais janngo, janngo, mi wondiri Allah, si UFDG ari ka pouvoir, ɓe fuɗɗike waɗde suga ko ɓee ɗoo woni waɗde kon, je serai l'une des premières personnes à me lever contre l'UFDG. Ça, au moins, c'est clair et net. Fii on ɗum, e jamaa on, en neeɓii tampude, en neeɓii sonjaade e ɗumaaji. Jooni, si tawii arɗo wo ko intérêt mum tun woni jokkude, on tigi haajaaka e jamaa mum, haajaaka e ko population on woni ɗumannaade ko. Tawi lutte ko wonɗen piirande kon ɗo, bi duuɓi duuɓi, ko haa tun on tigi heɓa laamu, on tigi change e direct idée, change direct, e yejjita ko jamaa on tampi kon fow ɓaawo mum, yejjita e lutte mo wonanoo waɗa ko wonnoo waɗde kon fow, e ko fii honɗum jamaa wonnoo immanaade fii piirugol, on tigi yejjita objectif on, jokka fii intérêt mum. Haray pour quelle raison jamaa on immontoo ɓaawo mum? Awa hannde hannde, ko en anndu, nous luttons pour une cause. Ko conviction ji jogiɗen. Wonaa fii aadenjo e wonaa contre X maa Y, kono système mo ɓe joɗɗini on e hoore men, e piiji ko ɓe woni waɗde kon, ko maa ɗum non iwa. Ça, e en fow hannde hannde, nous sommes tous des Guinéens. On sait ce qui se passe dans ce pays. On anndi, en fow meɗen ko moƴƴere faalaneɗen leydi men ndi. Ka yawɗen ni ɓurɓe e men ɗo no leyɗe Porto. Kono ko neeɓuɗen leyɗe Porto wo ɓerɗe men ɗen ko Lagine woni. Fii men on kala ko wonɗen yangaade, en iwataa, fii Lagine iwataa ka ɓernde men. Hay si en heɓii ɗo million je, en heɓii jaamanje ga. Kono ɓernde men nden iwataa Lagine. Fii on ɗum ko en Guinéen, ko en ɓiɓɓe leydi ndi. Donc, hiɓe haani en considérde comme des Guinéens. On faami? Kala ko watte ɓe ɗumanno, ɓe annda, leydi ndin ko kafaandi. Ko en fow jeyi Lagine. Wonaa kamɓe wonɓe ɓen ka laamu tun, e wonɓe jokkude piiji ɗuma tun, ɗumanni Lagine. Donc, hannde hannde, e Lagine, yo ɓe anndu ko kamɓe woni ka laamu. Kono janngo janngo, Allah no waawi ɓe ittude ka laamu, ɓe wona ley ga. Hannde hannde, wano so en ƴetti RPG, hanki ko kamɓe wonnoo ka laamu, ko kamɓe wonnoo waɗde piiji ko ɓe wonnoo waɗde ɗo kon fof. Mais hannde hannde, ko kamɓe kadi woni subisude piiji ko ɓe wonnoo waɗde yimɓe ɓen kon. Parce que wonɓe ɓen hannde ka kaso, ko homɓe woni ka kaso ton, ina kamɓe. E fewndo ko ɓe innayno, a si intervention ji yahete Bambeto, ko ma pinka naɓore. On faami? Mais hannde hannde ko homɓe woni ni hiɓe juulde, ɓe toro Allah, Allah yo Bambeto immo e causa luta fii kamɓe, ɓe, no ɓe yaltira ka kaso. Fii on ɗum, parce que ɓe anndi enen hinaa ngayngu maɓɓe wonno ɗen ɗumannorde. Au fait, ko fii no sariya ñiiɓira ka leydi men, no démocratie ñiiɓira, no droit de l'homme teddinire e leydi ndi. Enen ko ɗum wonno objectif men on, no corruption accira. Donc, hannde, jooni ka ɓe woni ɗon, ko enen kadi woni luttude fii ko ɓe wona waɗeede kon e injustice mo ɓe woni subisude o yo accu. Donc, ɗum ɗon holli hinaa contre maɓɓe, hinaa fii ethnie, hinaa fii ɗuma wonɗen jokkude. Donc, du coup, ko wonɗen ɗumanaade ni, ko fii yo sariya ñiiɓu. Hankin en kellanno CNRD. Fii on ɗum ɓay ɓe fodii en, hannde kadi goɗɗo waretaake fii conviction politique mum. Hannde kadi sariya on wonta boussole. On faami? Hannde kadi goɗɗo ɗumannetaake, honno, piyetaake, soketaake, waretaake, fii on tigi no heɓi des idées contraires e ko ɓe ɗumanni kon. Donc, ko démocratie ñiiɓata. Mais ko ɓe fodi kon fop, ɓe inni ɓe luttay contre corruption. Mais ko ɓe fodi kon fop hannde, ils font pire que ce que faisait le RPG. On faami? Donc, du coup, Moi, j'ai une question pour toi, UFDG. Allez, je vous écoute. Faza, acci hakke, ani, billa walla talla ne, min kam on ɗo ne, ɓen anndi ɗum, ko on ɗo wolde ɗo fof, Faza, accon hakke, jama on no anndi. Yewten ko on no koto Samba, si min ni Samba no faame ko mbo woni haalde fii mum. No yehira ka kawtal ɗon, o ndaara ɓen laamiiɓe ka kawtal ɗon, ko mbo wallata mo heɓa nokkuure ko addata wonɓe ɓen prêt ɓe ɗumanne. Jama on tippo mawɗo. Ko ɗum jama on anndi ka duwa yewtugol fii mum. Wonino Sénégal hari siɗɗo makko no laami ɗon, on ɗo waawayno mo wallirde. Kono ɓe exact, awa nga faami lan non. Jooni, non, Adali, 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 min mi faami ko ɗa yewde ko, mi faami ko ɗa yewde ko. Nandi o musiɗɗo men, o musiɗɗo mo inteɗo on Lagine kadi. Hoore men. Mi anndi on non kadi. O musiɗɗo mo inteɗo Lagine. On non kadi hari mi o e on ɗumaɗo on, mais bon. Mi faami ko on ɗa yi'ude min, acci hakke mi wona ɗo gokkunni, mi inni min, wano o ko fereteno ɗuma, miɗa anndi doit répondude. Kono si ɗumaaji ɗin ɗumannaama, si moyenji ɗin ɗaɓɓaama, ɗaɓɓa kadi hara ko yimɓe hoolaaɓe, hara ko prenniiɓe, ko yaa entretena payle jooɗiiɓe, on faami, hara ko terre à terre. A pullo on, ah oui. Hara ko ɓe wuluure min ñoo mawɓe. Jamaaji ɗin, o yi ka jamaaji ɗin, ɗaɓɓanen hoore men. Yaltine. Goonga on ɗa yi'ude. Ala sele hannde kadi mawɗo. Jooni non, o acce, jooni on posi question mo, on acce mi jaabo. Hannde ka wonɗen ɗo, no woodi piiji goo, ɗi waawetaake wowleede ka réseaux sociaux. Tentini kadi no woodi kadi piiji goo, mo hewti niveau de responsabilité goo, on tigi waawataa jooɗaade yaltina piiji ɗin fow e hoore réseaux sociaux ji ɗi. Min, par exemple, e fait Alaji Sellu. So remarque depuis un bon moment, ah, belan, depuis un bon moment, himo fanki. O alaa haalde piiji, o alaa ɗumannaade. Mais mi wondi himo gollude. Il travaille à l'interne. Mo gollude piiji goo nder. On anndi, mi souvent mi haalay Lagine ɗo, ƴiwun gootu no hulɓinanii leydi. Si tawii ɓe anndinii jooni goɗɗo ka leydi men ɗo, ko marɗo, ƴettuɗo doole o, ko marɗo doole o waawata laamaade e leydi. Donc, haray ndin ɗo leydi, ɓe addi possibilité ji ɗin fof yo ukke e leydi ndi. On faami? Donc, du coup, ɗo no woodi piiji ɗi waawataa ko haaleede ka réseaux sociaux ji ɗo. Kono ko woni waɗde ɗo hannde kadi e hoore men, continuirta non. Piiji ɗin no golleede. Façon ji ɗin fof no prépareede, no golleede, no ndaareede, no ko ma kadi jamaa on annda. Sincèrement, no woodi piiji goo ɗi e waawataa wolde sur les réseaux sociaux e ɗumaaji goo. Donc, Faza, Faza. Souligne ɗum fanken. Min déjà, min, Adali, min e Faza men yewtay, ok? Donc, du coup, lan anndi piiji ɗi no pijintinnaade, a faami, ma en tun seeɗa seeɗa, a faami. Anndi wona o wonɗo Côte d'Ivoire to, kanko o arata no haala guy. O haalaali, hein. Kono ayno, ayno, ayno. Eto, eto, ɗa anndi kadi, je vais avancer ça. Parti an on no, la yiɗi mo vrai, vrai. On ti waɗi piiji. Non, ɗon anndi kadi. Anndi kadi, min mi nana yimɓe goo. Min mi nana yimɓe goo. Très longtemps ɓe jatteede laamu, ɓe alaa hettude laamu. On topic, changez mo, changez mo, listen, guys. Eto, changez on topic ɗon. On topic. Ok. Yewtay, anndi. Wata ɗum waɗe social media. Voilà. Ani ɗum non en dampa yeeso, dampa yeeso. Exactly. Dampa yeeso. Non, min tun ko mi wolta ɗo, grand Donald Trump. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Grand Donald Trump. Ɓay fayda ko non, huɓɓinta ɗo fayda live ji ɓureteeɗi ɗin jenteede. Anndi ɗo niveau mo wonde ɗo, on doit faire très attention, on faami. Anndi tu es démocrate, tout et tout, kala arɗo ɗo, a jonnay mo haala kan o avança. Kono haalaaji goo no ɗo, maa ɗum piiji goo no ɗo, yimɓe goo ara ɓe ɗo intervenir, parce que ɗen anndi kon, ɗen anndi kon to ɗum woni ɗumannaɗa, a faami. Donc, on doit faire très attention. Anndi woɓɓe aray ɗo, ɓay ɓe anndi jama on ko jokki kon ɗo ko hoore goonga ɓe woni, ko fii no jooɗi, jooɗi, Diallo wona taw, jeeji on, Mr Diallo. Waɗe mi. All right. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray mi hiwrike musidal hikkorɓe ɗo ɓen fof, je salue tout le soldat qui est ici présent. Haray ko battane ko fewndinɗen kon, e ko fewndi kon ka meɗen. Haray mi souligne ɗo quelques points de monsieur Faza, ko ɓe yewti kon, ko non ɗon, ko menen hawti idée. Donc idée gooto, hannde so ndaari système pouvoir on, enen en wona contre laamu. Enen ko système no laamu non ko ɗum ɗon wonɗen contre muɗum. Hannde, sa ndaari Guinée, si ko ndungu, ko inondation woni e naatde, bonna cuuɗi. Si ko ceeɗu, ko yiite woni immaade fewndi ka garfature Madina, ka pont ɗon, oto ɗon sumi ɗon haa royti few. Donc, sapeur pompier araali. Hannde, système laamu ngun, iɓe jogii blindeeje ɗe anndanɗaa hoore ma, si oto on no feƴƴude ɗo, ɗon fof ndiiɓay, hakken ko ɗe jogii doole. Ɓe tawa ɓe wakkilanaaki population on, ɗaɓɓangol population on sapeur pompier, ko arata tawa hara si sifa ɗum ɗo si woni, ɓe aray ɓe roccinana yimɓe ɓen yiite ngen. Na hannde laawol, na hannde laabi ɗiɗi. Hiɗe yi'a ko yiite woni e immaade lancana yimɓe, lancana yimɓe, laamu ngun jooɗoo tawa hay fuy ko eɓɓere ko sapeur, ɗum, ko sapeur pompier on gooto woni ɗon, ɗum le kadi ko entreprise mum, mi anndaa hombo, ko ɓen arata ɗo wallitoo. Ɗum laamu ngun no jooɗii, sey ko wujjugol mbuuɗi yaltina, e wowlugol milliard nga o ɓe nannga mo ɓe soka. Haray nous les inconscients, ce qu'on doit faire, ko Donc, mi alaa e rewtaade e muɗum. Haray en ɓeyday tun ɓeydude jonnindirde juuɗe ley, ɓeyde yewde ley. No woodi wonɓe Afrique ga, no woodi wonɓe Europe ton, no woodi wonɓe États-Unis, no woodi wonɓe Asie, un peu partout. Hannde réseaux sociaux no yaaji, no wallitaade en. En naatay tun soulignen, o jogiiɓe hakkille ɓen fof waawi faamude. Kono frère John ko wowli ɗon kon, wano Koto Bissau ɗon, donc kanko kadi mo hiɗen ɗo, miɗen anndi mo seeɗa, Koto Guinée Bissau ɗon. Donc haray mi soulignay tun ɗon, en waaway faamude. No woodi sukaaɓe, min ko mi wonnoo ɗo ka temps CIFD on, mi engagé no ɗo 50 jeunes, kono laaɗi yehi haa affaire on jiiɓi. Ɓen ɗon fof jooni woodi yaaruɓe Europe ton, woodi won, en tout cas dispersés, les rangs sont dispersés depuis là, donc tout le monde était découragé. Donc ɗum ɗon, il suffit seulement enen jonnindiren juuɗe, waawen findinde hakkillaaji men ɗin. Wanaa jooɗagol ɗo tun wowla, haray o yaafoto non, sey mannike, wanaa jooɗagol tun, il faut que yewten ley. Wowlen dow ga no rawni, hara ko ko ɓawli woni ley, hara ko ɗum ɗin jokkuɗon ley, jokkuɗen ley. Inchallah, moi je suis parmi les soldats, inchallah. Haray ko ɗum ɗo mi marno ga ko mi yewta. Frère, so on jaɓi ɗin piiji ɗon, mi jeeji on yewten ɗi ley, tawi ƴewno ɗin ɗon e réseaux sociaux few, fanken bude waɗa ɗumaaji ley, si tawi yawde ɗin ɗon no ɗum. Kala ko yewteten. Ouais, ouais, ko ɗum waɗi si mi souligni ko e mo on. Sina ɗum piiji goo, stratégie ji ko yaltina e ɗumaaji o, ko on jonna e Ko heɓita o, ko heɓita o, ko heɓita o, aray. Kono jooni so on ndaari, o yaafoto, o yaafoto. Wano Aliou Ba, o meeɗa noddude ɗum, wano ɓe sokaaɓe fof fayda ɓe meeɗa noddude ɗum, ɓe nannga ɓe tun, ɓe naɓa ɓe sokoya. Hara ko ɓen ko woni e litande ko fii yo goonga ñiiɓu. Donc, ɓen ɗon, ɓe meeɗa innude huunde kaari waɗe, ko ɓe huunde kaari waɗe. Goɗɗo mi woni yewtude. Min ko mi woni on innude, ko on ɗe haalde ɗo kon fof, plan ji e ɗuma fof. Ɓe ƴettay ɓe ɗumanno. E de l'autre côté kadi, si an faala ɗon, musiɗɗo ma no ton, ma famille ma no ton, ma piiji goo. Donc, piiji goo no ley ton. So on jaɓi, min so on jaɓanay lan, yewteɗi ley. Yewteɗi ley. Ni enen ƴawɓe dow ga fof marɓe contact e ɗum, ay, iɗa waawi ɗum, yewta ɗin piiji ley. Piiji no woodi. Min déjà ɗum ɗo mi fuɗɗike, wano frère jo meɗen ikkorɗo ɗo no. E réseaux sociaux. Donc, Ouais, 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 exactement. Exactement, ouais. Wowlen e hoore objectif ji ɗumaaji men ɗin fof ga. Wano ɗum ɗo, min déjà mi fuɗɗike, mi hawrondiri ɗo e presque de huit ans, ila mi naati TikTok. Neeɓaali koy ko mi naati. Mais rien n'a commencé d'abord, mais hiwrondira to en tant que y a pas encore, feƴƴen, feƴƴen, parce que an ɗo ɗa yaltinde ko, voilà, ɗum haji mari. Donc, Ok, donc ɗum ɗon, a faami ka, na ɗo kuɗugol ma. Non, non, c'est bon, mi faami, way. Mi faami. Ah, andi ko hoore nden gollata quoi. Voilà. Haray ko hikkata ɗon kadi, e ndaare wano Dumbuya discours makko on ka ɗuma fendane. Buy wano annduɓe yimɓe ɓen yi'i position makko, yi'i no o wa'iri non. Donc, min on e haqqille an e à mon petit analyse, miɗo faami, immaaki décision o na kanko décidi à 100%. Ko desindinanaaɗo. Donc, a yi'i non goɗɗo hikkiiɗo e makko no toon no inne Idi Amin. Oo ɗoo no woni ɓuri danger, no woni dangereux. Ko kanko jogii piñorre, kanko woni pode puñorre CNRD nden. Kanko hannde fayda ɓuri jogaade leydi ndin. Parce que e yii ɗoo no piiji buy no feƴƴude. Wano min ilan faamuno seeɗa ko fendo ko on wonno, fendo ko wonno Gine tan Alpha Condé. O propose no, ko propose no Alpha Condé fii élimingol Dalein carrément. Kono Alpha Condé ko on moment ɗon tawi oo ɗoo no woni danger e makko, non seulement il est danger encore pour la démocratie, eɓɓere, bay parce que il se disait qu'il était élu démocratiquement. Donc, on tuma Alpha Condé yaltini mo leydi ndin, nawri mo, mi anndaa ko Haïti, mi anndaa ko les choses, là où il était. Donc, mais enen, wonaa en, ko système CNRD on fof wonɗen, système laamu ngun, wonaa min on ɗo, mi wonaa contre Doumbouya, mi wonaa contre X ma Y, comme l'autre a dit, je suis contre le système, les manières qu'il fait, les manières qu'il traite les Guinéens. Hay gooto susta naatde wowla goonga, hay gooto cippata inna c'est mal gouverné ma ɗum autre chose, autre chose. Ɓe nanga mo kisan ɓe soka. Donc c'est une dictature que fendo Sékou Touré waɗayno, donc ko on dictature ɓe artiri. Donc haray noon enen en woni conscient. Hannde onon wonɓe Europe ɗon, o yii no Europe développiri. Hannde Europe ɓura on no recherche, ɗum ɗo scandale géologie. Europe alaa ɗum ɓuri Guinée. Kono hannde ndaare Guinée hannde ko ɓe anndanɗaa hoore ma ko jaañe tun woni ka koye maɓɓe. Comme la fois passée, miɗo yewta e goɗɗo, mi inni min. No yurmi, fii honɗun lan immi ka hoore jaaman, lan ari jooɗi ka hoore jaañe. Ko mi heɓi ɗo mettu ɓernde fof, haray ko min fawi hoore an. Kono non, koko Allah fawma o, ko ɗum non kadi jokkata. Haray enen kadi etoɗen ndaare, waɗen tout possible, gauche à droite, nano e ñaamo, ƴawen cippoɗen, haa ndaaren, jonnindiren juuɗe. Ndaaren ko honno goonga o ñiiɓirta ka meɗen. Haray ko oɗo message marno ko mi feƴƴino ɗo. Haray si mi woli ga ko kaani, haray donc ko wowlowlo faljata. Haray miɗo yaafini. Salamu aleykum wa rahmatullah. 9h30. Faza no wayi, tana alaa toon. Ah, jam tan alaa to. Maka. Alhamdulillah, onon le, Mister Trump. Ça va, alhamdulillah. Makalu. Meɗen e jam, men heɓi nayo, meɗen faala kadi heɓude ɗiɗo, men ɓeyda ɗo. Awa, ella ala. Ani Faza no inde ella ala. No, anndi ɗo ko mo kala no suusiri wo ka. No habbaade taw Donald Trump no ɓuri lan, no habbaade taw. Kala no anndi ko honɗum waawata rondaade. Donc, mo kala ƴetta e ko waawata rondaade. Meɗen préparade fiyagol immina Mamadi Doumbouya, si Allah jaɓi. En tout cas, ɗon ɗo, c'est essentiel on ko concentragol e hoore on objectif ɗon. C'est vrai, hoyata, hoyata. Ɓe rewra ley e dow, hiɓe découragea yimɓe, hiɓe essaya ɗum annagol. Mais si hawri a découragea e goɗɗo, au moins, honno e nante lan. Accu njagguuji e piiji ko wonɗa waɗde kon, ko wonɓe puusude immingol makko. Yeru ɓe puuside ko yo ɓe immine ka laamu. Si fii honɗum, tant que ɓe continude kidnappugol yimɓe, ara ɗum anno arbitrairement darna yimɓe, ɓe détourna des centaines de millions e ɗumaaji, ɓe naɓa kamɓe tun e ɓeynguureeji maɓɓe, ɓe waɗa promotion yennayɓe, ɓe bugito cadre ɓe e ɗumaaji fof. Sincèrement, jamaa on immoto. Sincèrement parlant, hannde, hannde yimɓe ɓen no sattira moƴƴa moƴƴa quand même. Il suffit juste de faire un tour sur les réseaux sociaux. A yi'ay kisan yimɓe no windane, no toro ma, no inna ma, "A walle men, ɗum ɗo e ɗum ɗo no fewndi to, ɗum ɗo no ɗumanni ni." Woɓɓe ɓen hara ya annda ɓe, hara ko juste une connaissance, simple connaissance ka réseaux sociaux. Pour vous dire combien de fois ça ne va pas dans ce pays. Mais hoore ɗum, hiɓe yiide des scandales de millions et des millions de dollars wonaaɗi détourneede. Ɓen kadi wonɓe détournude ɓe ɗon, hara kadi État no protège ɓen ɗon. Jooni jooɗotooɓe ka réseaux sociaux ji yenna yimɓe neene e baaba. Ɓe ƴetta ɓen ɗon directement, ɓe okka ɓe otooje, 4x4 je kese e ɗumaaji fof, ɓe yaltina. Ɓe hollude mbuuɗi no woodi e leydi ndin. Kono ɗin mbuuɗi ɗon ko kamɓe e ɓe faalanaa ɓen tun. Donc, laawi, Bien sûr, oui. Voilà, laawi, hôpitaux ji e l'école ji, e kala ko wonta fii développement jamaa on, ɓe haajaaka ɗum. Ɗum ɗon hiɓe jokki, ɓe lancude, ɓe bonnude. Maintenant, kala ko woni sa jooni si Eto'o ɗo faalaama yo ɓe soodan moto maa yo ɗumanno. Ko yo naato o yenna yimɓe ɓen ka réseaux sociaux ji, o holla kala la'iifuɓe, kala aadenjo taweteeɗo ko la'iifo e nder ɗum on, ɓe ƴettude ɓen ɗon, ɓe naada e gouvernement, ɓe maa ɗum ɓe ƴetta ɓe, ɓe soodana ɓe otooje, ɓe jonna. Mais ko honto yaadeten e suga on ndin leydi ɗon? Ɓe yalta non jooni, ɓe inna non CNRD no gollude, ko en accu ɓe wona ɗon, ko en muññano ɓe ɗon. Ni gooto, ka ɓe woni ɗon, ɓe accaali numéro 2 CNRD on. Et c'est-à-dire aussi Mamadi Doumbouya iwino ɗon, hikkaynooɗo ɗon on, Sadiba Coulibaly, ka ɓe woni ɗon, ɓe accaali on ɗon, ɓe hendike mo, ɓe wari. Ina goɗɗo goo ɓe accata. Ñande o ñande ɓe mutinde yimɓe ɓe ɗumanno. Hari leydi men ndin goy no bonni haa, mais hari suga ɗin piiji alaa. Hari ɓe kidnappa yimɓe ɓen, kono jamaa on fof no anndi ka maison centrale ɓe woni. Jooni non ko ɓe muti ngon tigi hara fii maɓɓe haaltaake aduna. A nanataa fii on tigi no haali. Ni goy hiɗen haalde fii Menge, haalen fii Billo Ba, fii ɓeya luttuɓe fof. Kono en yejjitiino kidnapping maɓɓe on, mutingol yimɓe kon to fokkitiri taw, ko mo fasori taw. Oya mbileejo yaltunooɗo inni, "Ala Mamadi ngu, o naɓoyta haa yalta." On ka ɓe nanngunoo mo, ko on mbo nanti innde o. Donc, et puis ɓe nanngude des personnes anonymes, hara ɓen tigi anndaaka buy e réseaux sociaux ji e ɗumaaji. Ɓe nannga, ɓe mutina complètement. Ɓe neeɓi ko fuɗɗi ɗin piiji. Ko mbo anndi ko njelo ɓe hirsi, ko njelo ɓe wari ka maɓɓe ley to. Donc, ɓe yalta non jooni, ɓe woɓɓe ɗiɗo, tato yalta ara e nayi ɗo. No kellanen CNRD, ɓe gollude. Wata gooto immo, wata gooto in contestu laamu maɓɓe ngu. Wata gooto ɗumanno ni e ni. Enen en jaɓay wongol e ɗum ɗo, luttugol e nder ɗum ɗo. En faalaaka nanndude e Sénégal, en faalaaka nanndude e Ghana. Hay Sierra Leone ley ɗo, en faalaaka nanndude betee ɓen ɗon. Ma Libéria, ma ɗum ɓe ɗiya pays ji luttuɗi ka démocratie woodi bete. Ara enen si gooto Seluɓe yimɓe ara ɓe supporta ɗo CNRD, sele ɓen. Donc, franchement, Allah no waɗani en mo bee haqqil, no okkori mo bee hoore, waɗani mo bee haqqil. Ɗum ko honɗum? Kono on tigi miijito, annda réellement ko honɗum moƴƴani leydi men ndin, ko honɗum woni moƴƴana leydi men ndin. On faami? Hannde non CNRD position maɓɓe on ɗo, kala marɗo haqqil no anndi réellement, réellement, ɓee ɗo ɓe moƴƴana leydi men ndin. So on yii hannde kadi, iwano Idi Amin o jooɗiiɗo ɗon ɗumaani. Si Mamadi wii ɗon jooni ko Idi Amin. Déjà e woɓɓe nande ko Idi Amin woni dirige de leydi ndin e ɗumaani. On hannde objectif Idi Amin woni dirige de frère. Ɗum ɗon no laaɓi pos, Idi Amin woni dirige de leydi. Jooni on objectif makko on ko honɗum? Na naatugol waɗa leƴƴi leƴƴi divisa quand même Fuuta. Ɓe okkindira en enen musidal jooɗodiiɓe ɗon des milliers et des milliers d'années. Wonduɓe ɗon yaha yeydanay ɓe haajuuji e ɗuma, ɓe ara ɓe waddindira en, ɓe finance association ji, aray ɓe naatana nder Fuuta fof, ukkindira yimɓe ɓen. Kanko tigiri discours mo wanno on e innugol Fuuta ko ɓee ɗo jeyi Fuuta, ko ɓee ɗo warri ni, wattitiri ni. Na kanko woni waɗde on promotion ɗumaaji ɗon. Donc, si tawi jooni ko enen hara ko en jooɗo tout le temps ko yimɓe goo miijitanto en, inna ko ɗum ɗo moƴƴani on, ko ɗum ɗo moƴƴani on. Enen en anndaa ko moƴƴani en. Fof no reeni goonga kan ko woni. Fof no reeni ko honno leydi ndin jogoraa, ko honto fokkitaa, ko honno wonaa warreede. Donc, si jamaa on immaaki, ko ɗum ɗo continuata e men durant des années et des années. Continua e hoore men, continua e ɓiɓɓe men, continua e taaniraaɓe men, continuira non, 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 non. Maamaaɓe men ɓen immino saa'i goo, ɓay fuɗɗike ŋaɗude e ɗuma. Ɓe waɗu combat laaɓuɗo, combat, ɓe waɗi lutte sattuɗo fii si Fuuta hetti hoore mum, si en fof meɗen hettuɗen hoore mum. Après, indépendance ari, Guinée fof woni huunde wootere, jooni inna Guinée. Hotti Guinée, Basse Guinée, Fuuta e Guinée forestière fow jooni hawtondiri woni leydi wootiri, woni une seule nation. Mais ko honɗum addi en fow meɗen e won une seule nation? Ce sont des valeurs, des principes, des lois, ari mooɓindiri en, watti en une nation. Maintenant, si tawi non ɗin ɗon fow jooni sariyaaji gerɗi ɗin fow, enen fow yen mooɓondir wona en huunde wootere, ɗin ɗon fow no violeede. Ñande o ñande ɓe ara ɓe wara yimɓe, ñande o ɓe mutina, ñande o ɓe wujja, ɓe mooɓana hoore maɓɓe ɓeynguureeji maɓɓe ɗin, ɓe inna no onon fanke, onon o mara droit wowlugol. Et puis yimɓe sorto hakkunde men, ara innugol non, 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 min so on jaɓi on pottitoto, on kellanay Mamadi Doumbouya, on tawtay mo, imo gollude. Ko woni waɗde kon fow ko ko moƴƴi. Jooni ɓe ari ɓe haalna en ko on ɗum o waɗi ko moƴƴi. Fewndo tun o ari o ƴetti laamu ngun ko fodi en kon fow. Jooni ɓe ari ɓe haalna en ko on ɗum o hunni e kon ko o fodi ɗon. Jooni o ɓe ari ɓe inna en ko tawete kon ɓe waɗiri Alpha Condé coup d'état. Jooni ko honɗum woni alaa continude, ko honɗum ɓe acci, ko honɗum ɓe accini e nder leydi? Piiji bonɗi ko wonanoo waɗeede kon fow, ɓaawo ɗo ko honɗum ɓe lutti contre mo jooni woni ɗo ɗumanni. Donc ɓe accu ɗin piiji. Mi heɓay ɗon motion haña. Faja, je vais avoir une motion. Oui, oui, allez-y. Min ko mi, voilà. A wowli ɗo ko wolte kon fow, kono min hannde kadi, moi, mon objectif, c'est quoi? C'est comment trouver des solutions pour que yo ɓe, si ɓe jaɓi, ɓe organisa élection ji ɗin, libre et transparent ɓe yaha. Si ɓe jaɓaali, on trouve une solution, ko honno motivirten jamaa Lagine on fop, wona gootum, immoɗen, imminen ɓe ko men. Hannde kadi, moi, je négocie plus avec les supporters de CNRD. Parce que sa daari kadi, ko enen woni waɗde ɗum. Parce que min on kala panel ko ɓe wolta fii CNRD mi yahata ton. Jooni non hiɓe yoɓeede buuɗi, ɓe mari objectif hannde kadi, argol ko panel ji men ɗo, ɓe waɗa en distraction. Ko ɗum woni objectif maɓɓe on. Hannde kadi ko enen ɗuwa faamude ɗum ɗon. Hannde kadi faamuɗen jogoɗen ɗum ɗon. Parce que so on yii ɗo hannde, mi yii ɗo jeune jogo, himo ƴawa chaque panel o ƴawa ko hanki mi wi Lagine, ko hecci hanki mi wi Lagine. Lagine no golleede hara o fenay, hara ɓuri duuɓi duuɓi o yaha Lagine. C'est des gens qu'on paye de l'argent. Hara ɓe mari intérêt, famille ji maɓɓe gooto ɗiɗo no gollude ton. Ɓe ara ɓe détourna débat ji ɗin, ɓe itta yimɓe ɓen ko woni ɗon. Hannde kadi on doit être déterminé, ferme. Kala hannde kadi wonɗo hara ko fii gerte no ittiren CNRD, o tigi no doit wonde déterminé et ferme. Les gens qui viennent pour nous distraire là, hannde kadi, on les évite complètement. Min on ɗo hannde kadi ko min fotti o mi accanta ɓe, parce que min mi ɗaɓɓitoyta ɓe. Panel ji no woodi ko wolte fii CNRD yahe ton. Ko ɓay yimɓe ɓen écoutata ɓe hannde kadi, ko ɗum waɗi ɓe doga ɓe ara ko yimɓe ɓen écoutata ɗon, ɓe ara ɓe fena. Hannde kadi ko enen doit waɗde attention. E politique, nene gooto yagal alaa e politique, ɓeyngu e ɓiɗɗo yagal alaa e politique. Politique ko politique. Si hay si nene gootojo ma no opposé e ma, ko yo gergertoɗe ɗin fof. En tout cas, annen, enen ko faalɗen hannde, ko laamagol moƴƴina ndi leydi. Parce que ko enen mari idée ji ko moƴƴina ndi leydi. Donc, hannde kadi pour négocier avec des gens là, innugol, "Ah, accen ɓe ɓe woola," c'est parce que panel ji maɓɓe ɗin ɓe alaa e jentaade ɓe hannde kadi. Menen meɗen anndi. Ces panels so yehi ton kono 5 à 10 personnes woni ton hannde kadi ɓe jentotaako ɓe. Maintenant, les panels, maintenant, là où les gens viennent, parce que hannde kadi en fof en yii la majorité des Guinéens faalaaka Doumbouya. Ɓe ara kadi ɓe waɗa en distraction, woten jaɓu ɗum hannde kadi. Min kon ɗum, ɗum faala on haalande. En tout cas, si les gens sont sincères dans le combat, c'est tout ce que moi je peux vous dire. Merci. En tout cas, yewtere nde labaama mon. Donc, aray ko ɗum toujours. Aray, baro enen, tous les jeunes conscients et combattants, aray no doit jonnindirde ley contact ji ka ɗuman no jonnindira nombaji. Aray min ko ɗum ɗon mi faalete. Aray enen ɗo, kala annduɗo no woni déterminé, no woni goonga, ko woni kon ka ɓernde muɗum, moni no muusa ɗum. Aray on se contacte en bas, donc mo kala yo abonné oya, donc on se donne du contact. Après, naaten e muraadu non. Parce que y a pas, on ne recule pas. Donc, ko ɓuri ka hannde fof fuɗɗoɗaa, enen ɓuri ɗuuɗude hannde. Fayda ko enen ɓuri jaasude. Fii honɗum la mentalité, l'intellectuel, le budget, comment dirais-je, l'économie du pays, fayda ko enen ɓuri jogaade. L'intellectuel ko enen ɓuri jogaade, enen ɓuri anndude. Na fii haray innete ko haala maa ko ɗum. Regardez sur le plus populaire encore, c'est nous. Donc pourquoi pas, on ne peut pas se donner des mains. Donc ko ɗum ɗon rek mankani en, mes frères et sœurs. Ɗum ɗon pet mankani en. Qu'on se donne des mains. Il suffit seulement nantondire, wonen huunde wootere. Sa e gooto dogini camion, anndu ko njalle ɗen nantondiri. Hikkinen gooto yeeso, on ɗon waɗen mo nunɗuɗo. Hikkuɓe makko ɓe nunɗa, wonɓe ɓaawo ɓe kadi ɓura nunɗude. Comme ça, on va avancer. Mais si en inni en waɗa e wonɗo sifa ko Mody Sory waɗi en ɗo, min mi ukkinoy ɗum no mi yeyno. beaucoup de choses. Mi yi'i en quartier buy, donc, kono yehi hande wooti tout d'un coup, affaire on kuyliti nde wootere, zen ɓe, wonno ɓe takkon ɓen fof ɓe sikki ko min janfi ɓe. Après, non mi éclairani ɓe fof, min a hino ni, mi ñaamali 1 franc e mum. Mbuuɗi fof hino ɗo ka woni ɗon. Mi addi hay ka, hay halfinaaɗo mbuuɗi mi holli ɓe. Mi jonni ɓe contact on ɗon kadi, mi holli ɓe, mi waawano déplaçade ara men ɗumanno yaha fen fof. Mi holli ɓe, min mi ñaamali 1 franc. Fii prochainement, fii si mi noddi ɓe, yo ɓe waaw nawtaade. Ko ɗum ɗon min ɗum. Mr Diallo. Oui, oui. Ko fii CFD. Non, ko feƴƴunoo kon quoi. Donc, ɓen sukaaɓe ɓe ƴettunoo. Ko ɓen, ko sukaaɓe ɓe ƴettunoo ɓen ko fii, Mr Diallo, addu numéro ma. Oui. Yewta ka won ɗum ɗo ga yande mi jeeji ma. Pardon. Addu numéro ma mi noddete. Ko Guinée Bissau wonɗa ne? Non, na Bissau de. Jooni e yewta e ley, pardon. Jooni e yewta e ley, inchallah. Addu numéro ma mi noddete. Ɗo ko wela fino woni e mobile. Mi jeeji ma, addu numéro ma yewta e ley nen ɗo. Yande. Frère, yewte ley. O faami, frère, yewte ley. Kono min ko mi faala hennugol. Si fulɓe Fuuta ɓe. Min mi yaali ka haala mi fillitike goy. Faami. Min kadi, Monsieur Diallo, winndano lan ley, kono no woodi piiji buy ɗi yewten, kono si jamaa on sikkii ɓe finay, ɓe tawa un beau jour Koto Samba woni président la Guinée. Si enen fulɓe ɓen sikkii ɗum ko fenaande, hay e ɗoyngol waɗata aduna. Ko hulaa ko waɗay. Mi wondiran e Alla. Welaa non ngoy nanugol. Bus yiɗaa welaa e suweta, kono ko ɗum ɗon fewndi. Ko ɗum ɗon gongo frère jo wi'i kon dow ɗo, fof yewtaake ɗo hannde kadi. Kono yo solution on ɗaɓɓe. Ko ɗum ɗon, ko ɗon tigi tigi on. Ala wingi ɗuyte. Éviten jillindirgol, éviten jillindirgol e ɓe yimɓe ko annduɗen, c'est des ennemis, c'est des gens qu'on paye. Anndi ko ɗon problème men on, parce que ko woni yo en jillindira, innen e oɗo ko menen iwri nokku ngootum, politique na non few few. Hay si ko neene gootojo ma hannde wonani CNRD, evutu mo. Ina ko woni o anndeten, parce que ko ɗum woni problème on. Hiɓe yaade, ɓe mara ko ɓe yaha ɓe fena. Jooni ko ko enen wonten ɗon en lanni henndaade, jamaa lagi non lanni faamude. Jooni ɗen accitande ɓe kadi audience. Ɓe ara ɓe ukko e men kadi, ɓe fuɗɗo fenude. Daari hannde goɗɗo goo yo inni wo 14 élection waɗi Lagine. Supporterjo mo e Bawuri. Mo ara o fena ɗo, kanko ko Lagine o wi'i ɗe balɗe ɗo, tawi non ha o yahaali. Ko ɗum o yahata e panelji ɗin fof o fena. Ko ɓen yimɓe ɗon duwaade ina gere. Fulɓe ɓen Ils ne sont pas bienvenus là où nous sommes. Ko ɓen ɗon duwaɗen hertude itten taw. Itten, monten ɓen non e sifa e nanndo meɗen. Parce que y a beaucoup des espions. Gonga ko frère on inni ɗo kon, ɓe Gaawal ɓen no ton bay, parce que ko ɓee ɗoo ɗiɗo woni ɓuri wonde dangereux e meɗen. Ɓe Gaawal ɓen e ɓe Bawuri ɓen. Ko ɓee ɗoo ɓuri wonde dangereux e meɗen, ɓen ɗoo, ɓee ɗoo woni espion meɗen. Si yeeyay en haray ko ɓee ɗoo yeeyata en heddiiɓe ɓe, yeeso dow, firma non. Frère, s'il te plaît, mi rectifie ko wonɗa inde kon, wata innu ɓe Gaawal ɓen, innu awa yimɓe Usmaani Gaawal ɓen. Ko ɗum, non, non, ko ɓe Usmaani Gaawal ɓen mi inni. Non, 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 mi Rectifie ko wonɗa inde kon fii yo jamaa on faamu fota. Sa inni ɓe Gaawal ɓen. Non, ko ɓe Usmaani Gaawal ɓen mi souligné, wonaa Gaawal de. Wonaa Gaawal de, ko Usmaani Gaawal ɓen, bon, donc, si ɓay mi souteningol tun Gaawal. Donc, mi fawi, je me suis trompé, wonaa Gaawal, ko Usmaani Gaawal ɓen, Usmaani ɓen tigi. Wonaa hay on e wata inde makko mo Gaawal. Fii on ɗum, o janfike en, o hollaali en sincère neɗɗo pullo dimo, jeyaaɗo Fuuta Jaloo ka meɗen. O inni en ɗum, comme ko mi nanno goɗɗo nene Usu Falimawal, donc, kanko on, ko non duwaɗen mo noddirde, Usu Falimawal. Donc, aray ko ɗum ɗon, naa ɓe Gaawal, astagfirullah, ɗum ɗon, naa no mi duwa haalirde, donc mi prononce tun. No comme no ɓe woɓɓe innirta Dalen non ma ɗum autre chose. Donc, haray ko non waɗi si mi non, kono mi faljo, wonaa Gaawal, ko Usu Falimawal plutôt. Et puis, jamaa on yo accu piiwol ngol tun ɓe ittana on ɗon. Jamaa on yo accu yi'ugol kala yettaaɗo Jallo hara winnduɗo Jallo e yo yettoore mum hara wowla e pulal laaɓungal, ɓe sikka ko pullo. Ma kala winnduɗo Keita, ɓe sikka ko maninka. Jamaa on taw yo ittu on mentalité. Jooni no woodi woɓɓe, hara ko Jallo ɓe yetta, hara wonaa fulɓe few dey. On anndi yettoore jeyaaka e nokku. Enen non kala innuɗo ko Jallo yetta, wowli pulal e weeɓitoto e makko direct. Wowlen ko annduɗen hay ko en anndaa. Jamaa on yo selu ɗin piiji, mefi o moƴƴa non. Donc non, ɗo min mi accitan ɓay lanka golle. Donc haray en jonnindira contact ji le, inchallah, ɓeyde yewde, inchallah. Haray yo Allah wallitu en, o holla en goonga, o jokken, o holla en fenaande nden, o woopende, inchallah. Merci beaucoup. Haray ñalla. Awa ɗo kadi, voilà, huunde wootere, no woodi une information kadi ko men feƴƴinta. Ɗo ka par rapport e la nouvelle manifestation wona ɗo waɗeede le 11, ici à Paris, place de la République. Cette fois-ci, ɗum on naɓaama. Police on ɓe confirmi ɓe endike demande d'autorisation on. Donc ni meɗen ŋabbi réponse maɓɓe on. Donc haray jamaa on, min torike ɓe kala wonɗo France ɗo tawa no waawi arde, yo min torike ɓe on tigi immo ara. Parce que ɗo, si en inni ɗo jooni manifestation si noddaama ɗo, tawi woɓɓe ɓe inna a jangol no woodi, ma ɗum ɗo no woodi, e kañum ala hettaade, waawata arde, hara kadi ko tentini ko Paris ɗo ɓe woni. Sincèrement parlant, mi aray mi yi'aali ko honno on tigi yarata la Guinée dartoyo ton. O waawaali dartaade France ɗo, immo ara manifestation ko nodda France ɗo, mi yi'aali ko honno haray on tigi waawiri luttiroyde la Guinée. Donc, si noddaama, min torike jamaa on fof, haray mo kala yo immo, mo kala yo wakkilo, parce que ko goonga, yaltugol e ley jangol ko effort njano. Kono ɓay ɗo goɗɗo piyata goɗɗo, si autorisaama piyetaake, yennetaake, e goɗɗo hula windaneede hay PV ma naɓegol police e ɗum. Yalten, hollen ɓe jamaa on, hollen franchement e wonana ko CNRD woni e waɗde ko. Ɗum ɗon, c'est la première des choses, c'est la moindre des choses à faire, fii hollugol qu'on n'est pas d'accord avec ce que le CNRD fait. Mais si tawi manifestation waɗaama Paris ɗo, min miɗo Paris ɗo, mi waalike, mi jooɗike, mi fanki, min na non, min ko mi contre CNRD, ko ma lutten e ɓe la Guinée yo yaltu, ni e ni. Hara min ɗo goɗɗo piyata lan, yennata lan, fus waɗata lan, min mi ala yaltude. On anndi ɗon, c'est vraiment difficile. Yimɓe goo no jooɗii ka ɓaawo réseaux sociaux ji, ko ɗon tun, ko ɗon combat maɓɓe on hatti. Mais il faudrait aller au-delà de ça. Il faudrait aller au-delà des réseaux sociaux, waɗa des actes concrets. Ɗo acte ji ɗin ka wonɗen ga no fuɗɗori. Si noddaama, mahin ka manifestation ji holle réellement qu'on n'est pas d'accord. Mais si en noddi manifestation, tawi jooni en heɓata une centaine de personnes yaltayɓe. Ɗum ley, on est là de honno ko des dizaines de milliers de Guinéens woni à Paris ici, rien qu'à Paris. Jooni en heɓaali 100 personnes immotooɓe yalta ara inna qui ne sont pas d'accord avec ce que fait le CNRD. Ko ɗum ɓe yaynoyta. Ɓe innata ko info, ko quelques personnes woni maade inna qui ne sont pas d'accord avec le CNRD. Luttuɓe ɓen fof, ils sont d'accord. La Guinée bete innete ɓen ɗon si yalti, haray no huli wata felle, wata nange, wata sokoye, wata ɗumanne. Mais ɗo ko hombo huli haray nangeede? Ko hombo huli felleede ma sokeede? Ɗo ɓe fellata goɗɗo, ɓe sokata goɗɗo, ɓe piyata, ɓe jattata. Jooni ɗon ka a piyetaake, a jattetaake, a yennetaake, a ɗumannaaka fus a yahaali. Ka yahetede to tawe ka affrontugol yimɓe ɓen ko ɗon yahoyta. Donc, ɗo, il faudrait se dire la vérité. Ko torondirɗen. Si ɗuma on noddaama ɗo, ɓala ɗi une manifestation no nodda ɗo le 11 à la place de la République. Force vive on no noddi ɗon une manifestation. Mi torike on, mi jeeji on, kala wonɓe France ɗo, waawayɓe arde, wonɓe ka province waawayɓe arde, haray ɓe toraama hewtugol. Mais wonɓe Paris ɓen ɗo, wonɓe Paris ɓen, surtout wonɓe Paris ɓen, haray en torondiri fii Allah hoti annabiijo. Si tawi on tigi wanaa d'accord e fee ko CNRD woni waɗde kon, yo on tigi hettano, haray pour 2 heures. Juste 2 heures. On tigi participa e manifestation on, après yaha jokkitoyo haajuuji mum. Merci. Allo? Allo? Ah, a sikkude ari, hara ɗum ala, hara connexion. On jaarama de. Allo, on jaarama. Ouais, marsude, ah, min kadi mi faala, min kadi yewtude juste parce que hari mi jentike on ɗo seeɗa. En fait, ko mi nani ɗo yimɓe ɗiɗo no ƴawi ɗo, wonɓe ɗo innde wo CNRD no gollude, tu vois. Min ko fii ɓen ɗo mi ari wowlugol ɗo, quoi. CNRD no gollude, honɗum woni CNRD woni e gollude? CNRD no ƴettude nanga yimɓe ɓen taw, yimɓe ɓen no nanga yimɓe ɓen. Yimɓe ɓen sukira ni Guinéen ɓe ɓen. On ara, goɗɗo ara inna ɗo mo CNRD no gollude. Min si mo inna ɗo kanko hari ko min neeɓal ko mi la Guinée, ila mi la Guinée ni ko 8e mois mi la Guinée. Fus ala la Guinée. Fus mo yiɗa ono mo nani oya. Sina ko bone wadde ɗo wo o pont mawɗo Bambeto ɗo. Ay ɗum na projet makko. Parce que ko projet mo tawi ɗum ɗon. So ɓe ara ɗo ɓe inna ɗo kamɓe o la Guinée no moƴƴi ma ɗum la Guinée no weli ma Dumbuya no gollude. Franchement, ɓe ko soodaaɓe ni. Wallahi billahi ko soodaaɓe ni. Min ne ɓee ɗoo ko soodaaɓe ni. Parce que ɓe anndaa tawa e ko moƴƴani ɓe. Ɓe anndaa e ko ɓe faalaa. Goɗɗo no jooɗii no combattana ɓe mawɗo, ɓe jooɗoo ɓe wona mone. Parce que ko siga ɗum ɗon en. Say hannde wano Foniké Menguè en no soka. Foniké Menguè, kañum e Billo Ba, e Habib Marwan. Tawti kadi ɗee balɗe ɗoo ko Aliou Bananga. Kanko e hoore ɗum ɗon fof, o tawa o hersaali hoore makko, ara o jooɗoo e nawol CNRD no gollude quoi. Franchement, franchement, Anndi, frère. Anndaa o ko mi calcula mo quoi. Frère, telemma ɗon, ko gonga makko CNRD no gollude. Jooni lutti si ko golle moƴƴe, si ko golle bonɗe. Hiɗa on anndi, CNRD ko arno kon, ko huunde wootere pet, ɓe prometi en, ɓe réalise. Mais grand, accu ɗum ka ay CNRD no gollude. Grand, ah, fa, mi alane. Ah, accu, je vais aller au bout de mon raisonnement. Ko huunde wootere ɓe prometi en, ɓe réalise. Ko ɓe inni kon, ils vont faire le sale boulot. Et là, ɗum non, non ɓe waɗde. Ɗo là, ils sont en train de faire du sale boulot. Le sale boulot, ɗum non, non ɓe gollude ɗum non, sale boulot. Ko ɗum ɗon, min la ñalla wiide mama, min la wiide taw. Grand, min la wiide Dumbuya taw si ari taw. Parce que non, menen meɗen anndi taw ne, yimɓe to, meɗen woɓɓe taw no wara taw. Ay, men, ay juge, ay fii ɗum wowlaaka. Menen meɗen rewde taw on si ari taw, ko fii woɓɓe menen warana ɓen taw. Ko fii ɗum ɗon taw, o duwa taw juge mawɗo. A faami, hara na arugol ɗo, inna faaminkinoo ɗo, parce que ay travaux ji ɗi, na travaux non, ko boli non, boloy. Anndaa ko mbani kenete kon boli. Anndi ɗo, il a promis de faire le sale boulot. Sale boulot on ko honɗum? Il a commencé par tuer des gens. A faami? Franchement. Ensuite, il a fait disparaître des gens. Ensuite, il a pris des gens, il les a mis en prison. En plus, il a transformé des personnes en SDF. Lancugol cuuɗi yimɓe ɗuman. Ensuite, il a fait la promotion de la corruption. Ensuite, il s'est permis de couvrir les voleurs. Hannde, c'est des centaines de millions de dollars ko wonɗen nande ñande o ñande scandale ji mun no ɗumanno. Mo couvre de ɓen ɗon. Et ensuite, eux, ils se sont vachement enrichis. Et ensuite, ils se permettent de réprimer toutes les voix dissonantes. Kala mo tawete on tigi alaa ka esprit maɓɓe, ils se permettent soit de tuer l'intéressé, soit de le pousser à l'exil, soit l'amener en prison, soit l'intéressé se retrouve à l'hôpital. Jooni non, si c'est ce que nous voulons pour notre pays, franchement, donc, piiji ɗiɗi no waali. Ceux qui veulent ça pour leur pays, ils vont continuer à soutenir le CNRD. Ceux qui veulent que ça change, ils vont se lever pour mener le combat afin que cela change. Donc, o ko ɓe woni innude ɗo, no, il travaille, il a travaillé, il a travaillé. Oui, anndi golle ko façon ɗiɗi, ko golle moƴƴe e golle bonɗe. Bah, il a fait le sale boulot quand même. Voilà, si ɓe inni o gollaali, haray ɗon ɓe tooñi. Kono so ɓe inni ko golle moƴƴe o waɗi, ko ɗon woni problème o. Parce que ko haalaa ɗo fof ko golle bonɗe non. Gooto yelaaki ɗum ɗo yo wonu e hoore ɓeynguure mum, maa e hoore ɓiɓɓe mum, maa e hoore mawɓe mum, maa e hoore famille mum. Gooto yelaaki suga ɗii ɗoo piiji yo heɓu ɗum. Donc, kala inɗo ɓee ɗoo no gollude maa e ɓe ɗumannaade ɗum ɗo. Et puis kadi nini kadi, ɓe ardi kadi nini e stratégie gooto kadi, grand. Ɓe ardi nini e stratégie gooto. Kala ko wowlaa ne, kamɓe piiji ɗin fof, c'est les politiciens. Est-ce que ɗa faamude? Ɓe buumude taw hoore maɓɓe. A faami? A fuɗɗor tun wowlugol, non, c'est les politiciens. Grand, kono min mi sukku e affaire leydi, affaire leydi. Ko politicien jo ko foori o ko laamu ngun ɓuri taw. Non, jooni a boni, yo immini ɗo jooni wano affaire, yo immine wano yimɓe ɓe yalti ɗo jooni, ma yalti ɗo wano waɗugol ma honno de o grève, tu vois, no ɓe yaltini yimɓe ɓe. Mais innaka obligé koye sori ɓe yaltu wara yimɓe ɓen ka. Jooni a boni, si ɓe inni c'est les politiciens, peut-être ko goonga maɓɓe, mais un militaire, c'est quoi son rôle? Sa ƴetti un militaire qui vient au pouvoir, il devient automatiquement politicien. Parce qu'il fait de la politique. Kala arɗo au pouvoir, l'intéressé fait de la politique. Donc, kala arɗo ka pouvoir, l'intéressé devient politicien. Donc, anndi ɗo, enen ni ɓe sutti, min mi yiyay Guinée no mari mentalité ji goo, ɓe essayay naatgol piiji goo ka hoore men. Ɓe kirɗe quoi, min non sigaɗo no naat, no kirɗala. Ah bon, ɓe ƴetta e naatgol piiji goo ka hoore men, wastay enen en miijitotaako. Ɓe ara ɓe inna, enen, jamais hiɗen, jamais politicien ɓe la Guinée ɓen, opposant ɓe ɓen no haala golle moƴƴe pouvoir on, maa ɓe kellana pouvoir. Haa hannde ko honto yi'uɗon e nder aduna on ka tawetee opposant jo no kellana piiji moƴƴi ko pouvoir o waɗi kon en place? Ko kamɓe waɗata honno waɗata promotion piiji moƴƴi, wona ko pouvoir, parti au pouvoir woni waɗde. Hannde on mbo yi Jean-Luc Mélenchon no kellana ɗo Macron, inna Macron golli ɗum ɗo kelɗi. Non, le rôle d'un opposant ko ɗaɓɓitugol faayiji, kala ko bonna, kala ka boni e nder leydi ndin, ɓe dénonça ɗum ɗon. Ɓe inna ɗo, ɗo moƴƴira, ɗum ɗo moƴƴaani, hinaa ni haani yaarirde, ɗum ɗo ɗumanna. Maintenant ko ɓe pouvoir on kadi waɗi ko moƴƴi kon, ko pouvoir on yaltata inna, non, menen men golli ɗum ɗo, men kellini, men waɗi ni en. Mais a fuɗɗoto critiquude ko moƴƴa kon tun ka leydi ma, ɓe inna non que toi tu es apatride, et puis iɗa critiquude leydi ma ndi. Mais c'est normal, jama o yo yaltu. Ou bien ɓe kola ma ticket go quoi. Ils vont te mettre une ticket, tu vois. Non, c'est les autres ça, tu vois. No kirɗa la quoi. Min tigi, ça ne me fait ni chaud ni froid parce que je suis, avant tout, je suis guinéen. Donc, kala ko moƴƴa ka nder leydi am, je vais critiquer pour que ça change. Min ɗon mi wulata wowlugol ko feƴƴata kon Lagine. Ɓay na fen, ɓay on tigi na aruɗo Lagine de. Min kala mi wulata kadi gooto wowlugol. Que ça On tigi anndo ma si ka faala lañiide, sa faala min ga adresse an on mi jonnete ara tawa lan. Sa fankiwi fii piiji bonɗi ka leydi ma, c'est que iɗa participude e bonnugol leydi ma ndi. Bah oui, mon grand, vraiment. Si ko boni, si a dénonçaali kun, si kun ñawndaaka, kun ñolay, kun luuɓa. Kala piiwun ko boni kon fof ko yo ñawnde, itte. Mais si tawi a susta haalde, ina ɗum ɗo moƴƴana leydi ndin, ɗum ɗo moƴƴa. So yaari ni, on addana en fitina ka leydi. So yaari ni, leydi men ndin ɓuttata. So yaari ni, ɗum ɗo moƴƴa e jamaa leydi ndin, moƴƴa e ɓiɓɓe men ɓen, moƴƴana citoyen ɓe ɓen. A haalay ɗum tun ɓe inna, non, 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 vous, vous passez tout votre temps à critiquer la Guinée. Mais ko boni kon ko ma wowle. Ko boni kon ko ma wowle. Jooni non, si tawi piiji moƴƴi no ton, ɗin ɗon kadi no waawi wowleede, mais wowlayɓe ko boni kon ka leydi ton no ton. Marɓe intérêt fii ko boni kon yo change ɓen ɗon no ton. Marɓe intérêt fii ko boni kon yo continue, ɓen ɗon kadi no ton. Jooni non ko an anndi ko catégorie on, aaden bonɗo. Ɗum ɗo laɓaaka few, Allah yiɗaa ɗum ɗo few, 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 baaba. Non, a yi nanen ko Eto'o haali ɗo kon. Min kadi ko e ligne makko on direct mi ɗumanni. Hannde ko wano ko mi haalanino ɗo. Miɗo UFDG. Mais janngo juyaaji. Parce que leydi ndin luttata tun e jamaa leydi ndin luttata tun e piiji gootuɗi. Subisugol kuuɗe bonɗe tun. Ñande o ñande, ñande o ñande. Si tawi jooni an a waawaali dénoncude ko parti ma woni waɗde ko boni ko, a waawaali dénoncude lamɓe ma ɓen ko woni waɗde ko boni ma ɗumaaji. Janngo, janngo ko on ɗum dénoncoyta ko goɗɗo goo ɗumanni. Ça, il faut se dire la vérité. Kala bonɗo ka woniri wo ka woniri. On tigi duwaaka suuɗeede. On tigi no duwaa wowlaneede réellement ɗum ɗo ko boni. An ko a bonɗo. On tigi annda réellement jamaa on no sutii mo. Donc, hannde, en feƴƴii suuɗindirgol fii. Ko maa en moƴƴi fof. Wallahi. Mi waawi ɓeytude ɗon seeɗa, Balde. Haray on, ok, haray min mi junna point de vue am on, mi résuma fayda ko wolɗon ɗo kon, on fof on salminaama. Ko wolɗon ɗo kon, fayda min hakkillan ko mi yi'i mentalité enen haali Pulaar on, ko wonugol en paix, ɗaɓɓa mbuuɗi. Résumé mentalité mon on, ko mi kapti kon fayda, ko wonugol en paix, wona ko goonga, wona ko goonga. Bien sûr, ça fait 100 ans. Mi, yimɓe ɓe no répétude ko goonga. Mais problème on ko honto woni? Problème on ko woni, on anndaa ko onon woni piyeede. Gere mon, gere men ɗen kadi, gere men ɗen fof ko ɓuri kirɗude kon. No gasa no woodi woɓɓe e mon ƴawɓe mabbana. So hiɗon anndi apprenti mabbana ka, ko yo accu haa mabbanaaru ndun buuja. No gasa e chauffeur ɓe mabbana no e amen ɗo. Ok, ok, ko yo accu haa mabbanaaru ndun buuja apprenti ɓen fof. Ko yo accu haa mabbanaaru ndun buuja, après o doga non o hewtitoo ndu. Enen fulɓe ɓen ko non wowɗen. En jamais hiɗen participa goɗɗum au moment ko woni ɗon important, jamais. Cadre ɓe men ɓen, sooriiɓe men ɓen, enen tigiri, enen population on kadi. Parce que mi anndaa ɗum ɗon alaa ko méthode men, ko méthode men ko goonga. Alors goonga e politique, rien à voir. Goonga e politique, rien. Kamɓe objectif maɓɓe on ko reedigol en, wonaa en heɓu doole leydi ndi. C'est simple que ça. Fen ɗo ni, sa yi fii on ɗum hatta ɓe memmina gere. Ko parce que hiɓe anndi hiɗen un peu partout en Guinée. Ko ɗum ɗon ambeti ɓe, fen ɗo ni hatta ɓe saccage en, sikka no ɓe woni saccagirde non heddiiɓe. Ma ɗum junnugol en laamu, c'est facile. Haaju maɓɓe alaa e ɗum tesa, junnugol, ko fii honɗum hatta ɓe junna en laamu ngu? Ko ɓe anndi hiɗen woni un peu partout. Déjà hiɗen heɓude doole seeɗa seeɗa. Si ɓe junni en laamu ngun, en absimay autorité men on. Jooni non ɗum ɗon. Non, grand, anndi min ɗon, acca hakke, grand, mi kuppa ma seeɗa. So a yii wano Non, accu ɗon, anndi kon to mi faala ma kuppude, acca fi Allah seconde, grand, jeejii ma. Grand, ɓe goto wata en jonnude laamu, grand. Ɗon o mi alante, ko vote jonnata laamu. Non, sabu ami gayna, après nden a rectifié. Min ko mi yii kon honno, sabu ami gayna, ma ɗum a trompay ko mi faala wiide kon. Objectif maɓɓe on ko réduirgol puissance men on. Jooni non fen ɗon réduirgol puissance men on. Enen en anndi, min hakkunde e Allah en, min ko ɓernde am, s'en fout winugol pullo laamu to pocco pacca. Min objectif an on na ko enen domini, hara ko enen ɓuri ɗuuɗude, ko haala men kan wolete. Min objectif an on ko ɗum, parce que à partir de ko domini ɗen, ko haala men kan wolete, en hendoyto laamu ngun ala fen. Ɗum laamu, hendagol laamu, c'est zéro. Burkina, ɓe laamike, pullo laamike, hannde hiɓe nul, ɓe zéro. Mali, ko pullo junni ɓe indépendant, hiɓe zéro. Pulal woletaake to. Min objectif an, menen men laamu, moi, c'est rien à voir. Ko faut que heɓen mentalité, ko honno hettirten territoire on, heɓen doole. Ndaaro, 25 ans ko Lansana Conté junni en ɗo liberté. Hara en heɓi doole. Jooni non enen cadre ɓe men ɓen, ɓe alaa on, enen fof ɗen fixi ɗum pouvoir, pouvoir, junnugol pouvoir, c'est facile. Wano Bissau ɗo, pullo no laami, mais fulɓe alaa doole ton, en réalité, parce que min mi waɗi Bissau. Fulɓe alaa ton doole fus en réalité. Voilà. Honno objectif on, ko hombo enen, ko hombo waaweten aliyaade fii en heɓu doole, exemple, heɓugol doole. Fen ɗo ni, supposons hara ko soosoojo junnuɗen laamu ngun. Si soosoojo on waɗay affaire men on, hara en hettay puissance on économique on wontay juuɗe men, en combatataake ton. En heɓay no waɗiren liberté men on, parce que enen ko insalagol liberté tan, si en junnaama tan en évoluer vite. Ɗum ɗon no ɓuri innugol forcément ko en, forcément, forcément. Laamagol ngol, c'est bon, mais foti laamagol, sa laamoto, à la fin, si tawi objectif on, si tawi kono évoluer on, wala, mais si tawi ko ya laamo tun, wano Burkina ɗo ko ɓe waɗi ɗo, wara yimɓe ɓen fof après, noma oya général, c'est facile, c'est facile à faire. Frère, mi jaɓane. Voilà, enen Lagine, so a yii fen ɗo ni, haɗa ɓe junnay ndin piiji, ko parce que hiɓe anndi hiɗen un peu partout, Lagine e fuɗɗike heɓude doole tan Conté. Jooni non enen, 2015, Cellou Dalein no duwano heɓude on mentalité, UFDG no duwano heɓude on mentalité automatiquement. 2010 mi acciti laamu ngun ngu yehi. 2015 mo duwano heɓude allié. Hara objectif on na innugol tun laamu. Objectif on ko honno fulɓe ɓen ƴawrita, ko honno fulɓe ɓen hettirta Lagine. Objectif on ko ɗum ɗon. 2015, si on ndaarino tawi, si ɓe yehi, ƴetten laamu ƴette soosoojo o junna, fof wona, parce que si en hendinoke Basse-Côte, si en hendinoke Basse-Côte, Fuuta ko e juuɗe men woni. Attends, attends, ko soosoojo no waawi wonde président. Ɓe aliyorta fii en hettu Lagine. No waawi wonde président, mais cadre ɓe ɓen fof wona fulɓe, cadre ɓe ɓen fof wona. Naaten ko sooriyaagal, mais fen ɗo ni Lagine, Lagine jooni pullo alaa droit naatugol sooriyaagal. Fulɓe ɓen ɗuuɗa ko fonction publique, ko banque ji ɓe fuɗɗike ɓe saasude, fen ɗo ko banque ji jooni ɓe fuɗɗike saasude cadre ɓe fulɓe wonnooɓe ton, mais ɗum ɗon fof ko grâce e golle Cellou 2000, hono tan Lansana Conté, jooni ɓe fuɗɗike saasude cadre ɓe ɓen fulɓe ɓen ko banque. Ça veut dire que frère, accu haa huunde nden yaha, après aren non ko piiji ɗin. Frère, hiɗa jillindirde piiji ɗin, abbo mi haalane ɗo huunde wootere. Objectif ko honde litande menen ɗo, en fait, mi anndaa dey woɓɓe goo, mais au sein de l'UFDG, ko fii yo sariya ñiiɓu, fii yo démocratie waɗu, fii mo bonna kala ka wonɗa. Mais kamɓe objectif maɓɓe on ko Attends, attends, parce que ɗo hiɗa innude, onon ɗo woni UFDG, onon ɗo woni pro nayi. Kamɓe objectif maɓɓe on ko ittugol on e Non, non, a bolan, accu, a haali ɗo piiji bus, a bolan, a haali ɗo piiji bus, ko tawete réellement e wanaa non, wanaa non, wonaa ɗumanneede. Parce que innugol ɗo jooni, enen ko en heɓu territoire. Ko honto heɓeten territoire ɓuri Lagine? Ko honto woni ka men ɓuri Lagine? Non, non, non. Lagine non kadi, a bolan, a bolan. Si mi innima Lagine, honno? Accu, accu, a haali jooni, a bolan. Après, a rebondisa, si mi gayni. A bolan, si mi gayni, a rebondisa. Parce que Lagine, na enen tun woni ton. Donc, en watten foore, hetten Fuuta. Haray jooni Lagine fof ko fulɓe tun. E nan ɗum, jooni enen atan, woni pullo, woni soso, woni maninka, woni forestier. Se waɗi jooni fii yo sariya ñiiɓu e ka leydi men Lagine. Hannde, hannde, hara mo bonna, on tigi hulaa, wiggeede, on tigi hulaa sokeede, on tigi hulaa tooñeede. Sa bonna a hulaa ɗumannede. Si ɗa mari ko investisa, a investisi, investissement ma on daɗa. Kala métier mo wonɗa waɗde, si tawi a lunndaaki e sariya on, métier ma on waawa wuurude, mecce ma ɗe waawa wuurude e hoore halal ko ɗumanniɗa ko. Wakkiloɗa ko ɗaɓɓuɗa kon fof daɗa. C'est ça l'objectif de truc. Wona innugol yo Pular wowle ɗo haa Serekore wowle haa ɗum. Balde, Balde, a gayni. Anndi onon, problème mon on ko enseignant ɗon kon, ɓe ko hakkunde Non, non, a faala, an a faala innude ko idée ma on, idée ma on yo wonu idée yimɓe ɓen fof. Wona ɗum de, menen ɗo, au fait, sa, et puis kadi hiɗa haala ɗo huunde wootere. Innuɗa politique, politique hinaa ko laaɓi koko tuuni e ɗumaaji. Ko ɓay ɓeya naadi ɗum ka haqqille men. Innugol en jooni politique koko tuuni. Ar leyɗe Porto ɗo, wonu violoowo goɗɗo, ma wona wujjoowo, wona goɗɗum ara piiji ma ɗin no tuuni. Ara inna eɗa faala laamu nokku goo. Ko ɓe ceku taw ɓe annda, kamɓe lamɓe maɓɓe ɓen, ɓe tefay ɓe annda, oo ɗoo ko honɗum woni jikku makko on, bii o woni tosokun. O, ko honto e honto o rewi, ko honɗum e honɗum o waɗi. O waɗi kaso, ko honɗum naɓunoo mo kaso. Bon, o violi goɗɗo, ene o wujjii piihun, ene o warii goɗɗo, o ittii hoore, ene oo ɗoo o feniino, o fenno piihun saa'i goo e ɗumaaji. Ɓe cekay haa ɓe annda oo ɗoo ko aaden nunɗuɗo, laaɓuɗo, si ɓe acca on tigi heɓa laamu ka maɓɓe. Ɗum non, maa ɗum hay si ɓe noomete ministre maa quoi que ça soit, ɓe maa ɗum poste électif kala mo watta, ɓe cekay passé ma on haa ɓe annda réellement, ɓe tamƴinoo ko a laaɓuɗo, si ɓe acca ƴawa nder ton. Sa a ƴawii kadi, a huuwii piihun ɓurkun fanɗude, a bonnii piihun taweteekun kun ñakkinte ma ɗuma, ko ɓe exige ya démission. Maintenant enen ka men non ɓe naada ka haqqille men, ɓay ko yimɓe bonɓe woni waɗde, woni ley ton, ko ɗum laami en, ko kamɓe tun woni gravitude autour de la politique, taweteeɓe ko yimɓe propagandiste ɓe, taweteeɓe si wonii ko haqqil gollirte, ko ganndal e faamu gollirte, hay nokku ɓe hikkotaako, ɓen ɗon naada ka haqqille men politique ko tuunɗi, ko tuuni duwa wonde politique, ko yimɓe tuunuɓe duwa waɗde politique. C'est pas vrai, wonaa goonga maɓɓe. Duwaaɗo waɗde politique ko aadenjo laaɓuɗo pos, aadenjo feewuɗo, nunɗuɗo duwa waɗde politique. Mo nunɗa, aadenjo tuunuɗo, mo nunɗa, wonɗo dugula place makko on ka kaso maa ɗum, e sera ɗuma to. Wonaa yimɓe tuunuɓe duwa waɗde politique. Ça, je suis sincèrement désolé. Mais kono jooni ɓe naadii ɗum ka haqqille jamaa o. Il faudrait qu'on se dise, normalement, kala mo ardinten, kala wonayɗo yeesoojo, on tigi no duwa wonde exemplaire, on tigi no duwa wonde laaɓuɗo, on tigi no duwa wonde nunɗuɗo, feewuɗo, e honno feppinayɗo ɓiɓɓe yimɓe ɓen, gollirayɗo sariya. C'est ça un politicien normalement. Wonaa innugol politique koko tuuni, ko yi'aden tuunuɗo, ko ɓoyliiɗo, ko. Répéti ɗum ɗon haa a ronki, jooni non tan mi rebonde. Non, c'est que ko wonɗa haalde kon ɗo. Ok, jooni, bonnana yimɓe ɓe fof. Ok, Balde, jooni. Ok, Balde, junnan non tan, junnan tan mi rebonde seeɗa. A répéti ɗum ɗon haa ronki. Honno min ko mi faala ya faamu min. Haalɗa kon haa ronki, innugol objectif ko e fulɓe ɓe. Honno problème on ko honto woni? Problème on ko honto woni? Onon, on faamaali ko onon woni piyeede. Problème on ko ɗon woni. Problème on kay ko honto sabu junnalam tan mi rebonda après nden a jaaboto lan. Sa yii exemple, mi junnama exemple frappant. Sa ndaari Rwanda, ko fulɓe wonno Rwanda. Ko fulɓe ɓen heɓi doole haa Rwanda ɓe paniki, ɓe jiɓi anndude ko ɓe elmin, ɓe dimini ɓe. Na wondema hiɓe añi en, ɓe aña en. Ko woni tellement hiɓe anndi si en woni en paix, si en woni droit ko woni, en dominay ɓe. Hiɓe anndi ɗum, na ɓe feyata en. Abbi, a bonan, a bolantan. Hiɓe anndi ɗum, sira se ɓen hiɓe anndi ɗum. Way Rwanda ko ɗuma o gere ɗen ko wanno ton, ɗuma maɓɓe on. Rwanda ko Hutu e Tutsi woni ton. Min mi nana mais woɓɓe maɓɓe no ton ko culture ɗuma, culture fulɓe, hay si ɓe wolta pular tuba. Jooni ko hakkille maɓɓe ɗen ko honto woni? Mi anndaa ko honto anndaa ittude ɗin information ji ma, mais bon. E ko document ji honɗi jannguɗaa ɗum ɗon? Mais bon, ok, min mi honno a faami, honno problème maɓɓe on, onon ko wonɗon wowlude kon, ko sariya wonu, ko leydi ñiiɓu, hiɓe anndi ɗum, na wonde maɓɓe anndaa ɗum, mais honno min mi gollidi e maninkaajo, anndi ko honno moyen nila, ñande goo men yewta. Hakkille mum ɗen, sariya yo junnite, en dominay ɓe vite fait. Hiɓe anndi ɗum, sûr et certain hiɓe anndi. Ndaaru exemple tan, 25 ans peut-être, ko 20 ans ou 25 ans Lansana Conté laami. 20 ans ou 25 ans. Mais e nder 25 ans, 20 ans, ndaaru effort ko, effort évolution ko waɗi kon. Ɓe feeta, hiɓe anndi non si ɗum continuer e nder 100 ans, e nder 50 ans, haray en domini ɓe. Jooni non objectif on ko ɗum. Objectif on ko waɗugol pays on en retard, ko perturbugol pays on, dimina e maximum. Diminigol en ngon no moƴƴi no tawa, waɗugol gere no tawa. Toute façon, isolugol woɓɓe, waɗugol woɓɓe yalta aventure no tawa. Toute façon, ko dispersugol en. Objectif on ko c'est simple que ça. Ko faut que anndon ɗum. Kono non, jooni on sikki ko pays droit wonɗo on pocco poccaare, on wonay ɗo 100 ans. On yiltitoy ɗo. An ko a honto? An ko a honto? An ko a honto? Naamu ala Gine. Si innaama la Gine a tawnortaake nder ton. Ɓay ɗa inde o wona yo wona. Dalde e Ba. Acce mi jaɓana on ɗon seeɗa. Calme, calme. Si sariya ñiiɓi e leydi, mi jaɓana on seeɗa. An men aray, an men a bénéficier e ɗum ɗon. Ina menen tu. Mi jaɓana on seeɗa, acce on ɗiɗo, mi heɗitike on ɗo, e min heɗitike on ɗo. Mi salmini on on fow. On, min mi sikki tun ka fewndi ɗon ɗo, wono Monsieur Ba ko woni e wolde ɗon kon. Ɗum ɗon fof ce n'est pas, wonaa ko anndanɗaa hoore ma, e koko alaa kay, wonaa kay yi'eede. Wondema, e no woodi haray un clan spécifique, ɓe anndanɗaa hoore ma, objectif maɓɓe on c'est clair et c'est visible. Kono non, c'est pas pour la raison tawata hannde, hannde enen koye waɗu gon ko ɓenta kon repli identitaire, innugol wondema solution, c'est de gon ko ɓenta kon ko wontirgol feere. Ça veut dire que innugol ko hettugol indépendance mum. Ça, c'est pas une solution. Et donc, à mon avis, malgré que konko wi'uɗon ɗon, ɗum ɗon no existe. Kombo woli ɗo fi indépendance, mi annda kadi. Non, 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 wonaa fi indépendance, wonaa fi indépendance. O wolaali ɗum ɗon direct le mot, mais kono so inni wondema, ça veut dire que ko dartanoɗen hoore men. On dartanoɗen hoore men, si goɗɗo innima ɗum, dans une république, haray, ça n'a pas de sens. Pour la simple raison. Woɓɓe goo aray tun, non, woɓɓe goo naata e hors sujet. Menen ɗo, c'est les Guinéens contre le CNRD. Nous, menen, voilà, voilà, voilà. C'est tous les Guinéens contre le CNRD. Voilà. Il y a beaucoup aujourd'hui des forestiers, des Malinkés, des Soussous. D'abord, majorité des Guinéens, 80% aujourd'hui ne veut pas de CNRD. Maintenant, nous ne parlons pas dire que Fulɓe, non, nous ne sommes pas dans ce, nous ne sommes pas dans ce débat. Non, non, c'était pour répondre à Monsieur Ba. Justement, c'est pour revenir à ce que vous, vous dites actuellement, tout de suite. Ça veut dire que, enen objectif men on hannde, hannde ko en anndu wondema, nous sommes dans une république. République on non, c'est une république mo annduɗaa hoore ma mo jogii diverses communautés que depuis toujours ɓe wondi e jam. Haray non enen hannde, hannde continuation men on e faale men on kadi ko non. Ça veut dire que hara ko en hawtu en e fop ɓe hawtuɗen ɓen. Kala mo annduɗaa hoore ma ko jogiiɗo une volonté, no polgal ñiiɓira ka men ton, hara en fof hiɗen fota, hiɗen hawti, haray on ɗon, voilà, c'est notre équipe. Haray ko eɗen hawti e ɓen ɗon. Alaa innugol wonde ma o ɗo ko leñol ngol ɗo walla ko leñol ngol ɗa. C'était juste pour faire revenir à haray c'est l'objectif principal. Et se focaliser sur le problème de la gestion de l'État qui s'est déroulé depuis les soi-disant indépendance. Donc, parce que hannde, si a ndaari en réalité, le problème, la Guinée, sa remarque au fond, a taway en réalité, no woodi jogiiɓe, donc ɓen ta kon laamu ngun, avec ses marionnettes à la place. Parce qu'en réalité, pour aller très, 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 très au profond du fond du problème réellement, il faut savoir que hannde, les pays africains, d'une manière générale, l'indépendance, ko tego fof, voilà, c'est pour qu'on se comprenne. Mais au fond, on sait très bien que, voilà, on ne peut pas parler d'indépendance qu'on vous a délivré comme ça. Indépendance. Mais économiquement, on te tient. Hein? Tu es, sont vidés devant des marionnettes avec, voilà, des personnages comme c'est des légions d'honneur qu'on voit actuellement. Donc ça, c'est du n'importe quoi. Tout le monde le sait. Donc nous, hannde, haray kala waɗɗo ma, haray ma conscient de ces enjeux-là, haray o ndaara, o yaarata e wono ko monsieur Ba ko woni woli ɗon ko. Malgré que c'est une réalité, ko annduɗaa hoore ma, les marionnettes actuelles, quand même, ton, haray ils jouent ce jeu-là. Ko ɗum tawata wonde à tout temps, ko haalaaji ɗin ko wowlete ton, ko c'est tout autour des ethnies. Ko Ko ɗum tawata hannde on, surtout la Guinée, champion du monde, ka tawata wondema a yiyay des soi-disant intellectuels qu'ils ne parlent que des ethnies et des ethnies et des ethnies. Alors que ça, les ethnies, hannde no haawno wonde une, comment dirais-je, un atout pour un pays. La diversité, ça c'est extrêmement important. Hannde, sa remarqué la Guinée, disons, avec toutes les ethnies que tu peux retrouver partout dans la sous-région, disons, ils sont présents là-bas. Donc ça, c'est un atout. Hannde wonayno. Kono non, ɓay haray hannde on élite mo heɓuɗen depuis l'indépendance, qu'il se base sur ces valeurs-là, cette diversité-là, pour justement briser le pays, pour justement pousser les uns contre les autres. En même temps, eux, comment dirais-je, ils pillent le pays avec la collaboration de ses propres maîtres. Voilà, c'est de ça qu'il s'agit. E ɗum ɗon non a taway hannde, si tawi ɗum ɗon annduɓe ɓen fof pare ɓe anndi ɗum ɗon. Kono non, malheureusement, a tawa, a ndaara hannde e débat ji ɗi, surtout Aɗa waawi joɗude e Mister Voilà, ok, merci. D'accord, mi waɗa conclure, monsieur Donald. Merci encore une fois, ka jonuɗaa lan panel ɗum ɗo. Ko si tawi hannde Aɗa waawi wonde ɗo kadi fay ko yo tun yo fever kañum kadi o wowlu seeɗa, you know? D'accord, d'accord, d'accord. Ko ɗum haray ko waɗugol remercier, surtout si en heɓude ɗi sifa ɗi panel ji ɗo, ka tawata hannde hara yimɓe ɓen, et de plus en plus, on voit bien sûr des yimɓe ɓe anndaa hoore ma faalete ɓe waɗde manipuler, kono non kadi haray ɗe yiwde, hiɗen nande buy, aray ɓe ɗo tawata ɓe waɗa raisonner, donc a tawa ɗum kadi c'est à saluer. Annde non kadi hara sen fotti e ɗum ɗon ko etagol. En tout cas, annduɓe ɓen haray ɓe annda l'objectif, hara ɓe surtout ɓe yaltaali ka sujet. Donc haray on jaaraama. Merci encore une fois, Donald Trump, mi weltike. Jooni haray mi tippoto kadi, jooni haray fof mo mi yettitoyde si ɓuri ɗo seeɗa. On jaaraama fof, jaaraama. Yeah, brother Kolka, on jaaraama de. Mister Donald Trump. On noy, mi hiwrike on fop. Alaa no hakkoto, balore no. On nani e bonne santé, Allah hokku en jam, cellal e jawdi. Mi jaabike grand, mi anndi ɗo ɓe fof waɗa ɗum ta gayna wowlude. No mi hiruno ɗo. Mi hiruno ɗo hanki hari ko woni e feƴƴude ka men kon no hulɓini. Mi heɗitike paneliste Fadia, mi heɗitike monsieur Mamadou kadi ko haali ɗo, maa ko ɓurata ɗon, parce que ɓuɓe ko en, enen, ko en, donc si a faala huunde, a haɓitata e fop, a welde e yimɓe buy, a faami, et puis wattana hakkille kadi piiji ɗin buy, surtout ko enen kadi mari ko bonnane fii honno. Mi jonno exemple, na fii jawdi mi woni e yewtirde de. Parce que leñol alaa jillungol ɓuri pullo e nder Lagine on fop alaa. Si maninkaajo heɓi jawdi, mo faala debbo pullo. Si sosojo heɓi, mo faala debbo pullo. Si foresi heɓi, mo faala debbo. Min, mi explica ka, min pati an ka neene ko sosojo. Pati an ka baaba ko maninkaajo. Neene an ko baaba, ko pullo, ben an ko pullo. Ko honno menen men ɗumannorto? On anndi ɓiɓɓe mon ɓen no cenɗe ɗen fop. Meɗen e leƴƴi ɗin fop. E yila que no waɗeede toujours fii no fulɓe ɓen e ɗiya leƴƴi ukkondire. Na en jaɓu ɗum ɗon. Na en jaɓu. Enen ko sariya on, no sariya on ñeeɓira ka men. No goonga ka ari, hara kala mo bonna hara a hula. Voilà. Sa bonna a hula. Donc, si sariya ñeeɓi, ko ɗum ɗon woni combat men on. Min ko ɗum ɗon mi faala fii Lagine. Parce que kala leydi, si justice no woodi, démocratie no woodi, alaa ko ɓuri. Ko heddii kon mbuuɗi ɗin aray, parce que ko ɗin ɗon addata investisseur ɓe, ɗum addata yimɓe buy. Mi yi'ay kadi y a des panel extrémistes, woni ka fulɓe, woni ka maninka, woni ka soso, woni cenɗe ɗen fop. Et puis wattane yila ngu laamu ɗo, no no waɗde piiji, ndaare hay ɗi coordination ji men. Jooni, on anndi yimɓe buy yi'uno ko Alhaji Alseni hersina, ko Alhaji Seexuna surrete. Ka, ɓe addi coordination goo. An fewndo ɗo, ka musiɓɓe an soosooɓe ɓen kadi ɗum wona waɗeede. Ɓe addi Yette Kabaajo, wo yo wonu hoore coordination soosooɓe ɓen, tawa non ɓen no jogii hooreejo maɓɓe on, inneteeɗo Alhaji Mamoudou Camara. Alhaji Mamoudou Camara non e Patian ko ɓe ɓii babba gootooɓe. On faami? Donc, saare Kindiya nden ko Mama Soro maɓɓe innitira. Mama Soro maɓɓe ko innetee Manga Kindi Camara. Manga Kindi Camara ko kani heɓi Kindi. On faami? Donc, ngu laamu no faalaa yo fenande nden ñeeɓu cenɗe ɗen fof. Hay ka coordination ji. Jooni ɓe waɗi sous-préfet ɓe ɓen yimɓe ɓe ɓe faalaa, ɓe waɗi maire ɓe ɓen yimɓe ɓe ɓe faalaa, hara ko militaire ɓe, ɗum ɗon fof yen wattande yilla. Jooni ko hooreeɓe men ɓen, mawɓe men ɓen kadi ɓe faalaa jooni, ɓe waɗa yimɓe ɓe ɓe faalaa. Hara si ɓe faalaa yo ɓe ƴawru, ɓe ƴawra. Si ɓe faalaa yo ɓe tippo, ɓe tipporo. Donc, ko ɗum ɗon wattanten yila. Wattanen yila e piiji buy. Yimɓe buy no e hakkunde men kadi ko arugol bonna leƴƴi ɗin. No e fulɓe ɓen, no e soosooɓe ɓen, no e maninkaaɓe ɓen, no e forestier ɓe ɓen. Ɓen ɗon ko intérêt maɓɓe. Waaw, Citerne, bonjour. Ko intérêt maɓɓe ɓe woni e ndaarde. Na intérêt collectif on. Ko intérêt maɓɓe. Si jiifa maɓɓe no heewi, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen no place a cenɗe ɗen. Ko ɗum ɗon. Ɓe wonɓe e hoore coordination ji ɗin. Woni Alhaji Alseni Ba, woni ɓe fop. Tous les vieux là. Ko intérêt maɓɓe ɓe woni e ɗumannaade. Même le premier imam là, de la grande mosquée, ko intérêt makko. Parce que ɓiɗɗo makko no jonna contrat de bateau de pêche. A faami? Donc, ko honno ɓen waawirta yewtirde goonga? Lan ɗon. Alaa. No ɓe yewtira goonga. Parce que si junngo ñamminɗo ma woo, yewtete kala ko faalaa. On faami? Si junngo ngon ñamminii ma, si Donald Trump ñamminii lan ñande o ñande, yaani Donald Trump, si no faalaa, o yennay lan neene e baaba mi jaabotaako. Parce que ko kanko wurni lan. Ko fii ɗum Africain ɓe ɓen waawataa yewtude e fay portooɓe ɓen. Parce que ko kamɓe jonnata en o coopération bilatérale e ɗum. Indépendance men on, parce que o e assiette penji men woodi. Parce que si a woni aaden dimo, a faami? Hara si ko futti ñaamuɗaa, ko an anndi, ko an e Allah on e ɓeynguure maa nden anndi. Billahi wallahi ɗi ƴawreeje heɓataama. Mais si ɓe anndi jooni, an ko a commerçant. Ko fii yeeso, min mi alaa ɗuma contre ɓe mawɓe, Alhaji Alseni. Kono coordination fulɓe ɓen, fii yeeso, si Allah dande, Allah hokku ɓe balɗe cellal. Mais si ɓee ɗoo feƴƴi, Alhaji Fatako en, ko en wattay, na en jonno ɗi coordination ji yimɓe marɓe mbuuɗi buy. Parce que laamu ngun ko ɗon ñoƴƴiranta ɓe. Inna a o mo gollidayno e laamu ngun. Donc, meɗen jogii dossier hoore makko. Meɗen ɗumanni ni. Ko en eto ndaaren aaden wonduɗo e sariya, aaden laaɓuɗo, aaden mo gollidaali e laamu ngun. Hay si ko e privé, hara hay ko extérieur la Guinée o iwi, lamminen on ɗon coordination on. Parce que hara y a du répondant. Hara y a du répondant. Parce que si laamu ngun anndi jooni, an e laamu ngun on kondiri on waɗi business. A anndi si ɓe ngaɗinanii ma ko ɗum heɓi Alhaji Salluwa. Ɓe jattuno Alpha Condé, jattuno piiji makko buy. On faami? Parce que a gollidi e maɓɓe, mais si ko a indépendant, a ardu e jawdi ma ndin, a laamike kadi ɗuma, ya anndi kala ko haalɗa hara ya hooli hoore ma. Mais si on kafondiri, on collabori, on waɗi piiji goo, yande hara ɓe jogii sariya e hoore ma. Ko ɗum woni heɓude artiste ɓe ɓen, ko ɗum woni tout ce qui est élite la Guinée, ko ɗum woni heɓude yimɓe buy, parce que laamu ngun, yimɓe ɓen yaha ɓe ñammina on, ɓe ñammina on, ɓe ñammina on. Mais si Makalu hokki lan ñande o ñande mi lan ñaamude, après o ari o nani mi lan bonnude mo inde ɗo, ko yo aro en, hanki, e yecci hanki na min ngokkuma hay dépense ari ala. Anndi ko non o yewtiranta lan. Hara ɗum dimoyaagal alaa ɗon. Non, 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 mon frère, le nom Kindia n'est pas le nom Peul de. Kindia, Manga Kindi, Kindi vient de Farana, d'origine. Manga Kindi. Nene makko wiyete Kani. A faami? Donc, Kania, Kindia. Grand Korka, min sa faala okkay lan ɗo milliard. Ñande dirayuɗa o, wallahi mi aray mi haalna ma gonka. Moi, je suis comme ça, hein. Je sais pas si tout le monde il est. Wallahi, min ko personnel lan, min wi. Sa faala jonne lan ɗo 100 milliards. Ñande dirayuɗa o, ko tawata min ndaari, a tawi e laawol kaanungol, mi aray mi haalna ma, min nawa Grand Korka. Ko wonɗa yaade ɗon moƴƴa. Si en ƴawdi e panelji ɗin, ƴawiren e ngaandi ndin, na ɓernde nden ƴawirten. A faami? Grand, hey, na ƴettu o ɗuma Barta Guinée ko enta monté avec le cerveau. Non, grand, on tigi ko Non, na fi Barta Guinée. Non, non, sabbo lan tun, non, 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 sabbo, grand, on tigi ko hakkille mum nden ƴawi, non, tu vois, lan andi ko.